Ib tsoom soj qab tos mloog thiab cov zoo niam zoo txiv phooj ywg hmov tshua, sij hawm hnub no yog yuav rov los tham txuas hlob Nkaj Neeb txoj keeb kwm tub rog Fab Kis sau se ntawm ntu thib rau. Thaum uas kuv los mus zaum ntsiag moo to li no es hnov tham tham lus thiab nthe nthe tuaj ces kuv kuj yeej cia siab thiab cuab pob ntseg twj ywm hais tias, tuaj lawm zaum no seb lawv tuaj txog lawv yuav hais li cas thiab lawv tham li cas thiaj li paub lawv cov ntsiab lus coj mus txua mus txiav rov qab tuaj mus tawm tsam lawv. Tham lus plig plo plig pa lus mab lus nplog sib xyaw pes ntua tuaj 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 txog ntua ze nrad ces kuv txawm hnov cov tub rog Fab Kis Hmoob uas nrad tham hais tias, yuav khoom npaum li cas, yeej tsis dhau cov qua ciab thiab muab mov txhuv tso rau hauv ces nws tuag kiag xwb na. Kuv hnov lawv tawm lub tswv yim li no ces kuv ib ce tseem cav xob voj lawm lauj. Yus yeej paub yus zoo zoo lawm hais tias yus tsis khoom tsis tawv, tsuas yog yus lub tswv yim xwb, tiam sis mas lawv tseem muaj lub phem hais tias yuav muab quav ciab yuav muab txhuv tso rau hauv tua kom yus tshab plaws thiab no yog ib qho ntshai kawg. Kuv ces zaum tib pob khooj ywb hauv caug tsheej mos nyoos xwb rau qhov hais tias lawv cov tuaj no mas coob leej ne. Sib tham sib cav hais lus laug suab pes zaws ho nthe hnoos qhi qug ces txawm hais tias, Moj, nyob ho deb pem. Yawm thaub nplog es kuv muab mos txwv coj los mus sim yawg plav poob daj vog mas lub npe hu ua Mos no. Kuv thiaj hnov lawv hu tias, Moj, nyob ho deb pem. Ua ntawd lawm xwb. Phoom nroj hav khoob no zis zuag kib nklaj cuag nyuj twm sib tshov. Hais lus qhoob zaws hais tias, Ho, nyob no tiag ne. Saib me, khoom tiag tiag lauj, plav tooj poob daj vog qhov no. Ib co hem ib co nthe ib co hem ib co qhuas li no ua qi ua qug ces kuv mam li ua tib zoo ncav caj dab siab tsawv saum ntsis nroj no, xauj mus rau nram qhov lawv nyob nplawg ntiaj nrad ces muaj thaj tsam li xya yim leej na. Tab tom tig pes lees ho taub hau rov nrawv nris mus xauj mus dawj cov hauv paus nroj khaws cov plav tooj, kuv sim yawg thaub nplog ntawd na. Piav qhuas piav qhuas hais tias, Ob, nyab laj no mas tawv tiag tiag yog. Cov mos txwv no es xam maj zaws ua nws poob dib vog xwb. Moj, zoo li cas thaum tuaj ua cas zoo li no? Ob, yawg hlob na, kuv taw nkaus phom rau ces teb mos txwv xaub hluav poob nthav xwb tiag. Nrov, tiam sis mas tsis raug, nrov tab sis mas tsis tos. Ua lawv hais li cas thiab? Lawv hais tias lawv yog cov tuaj mus tawm tsam cov Fab Kis lub ntuj pov puag lub teb tiv thaiv lawm, tua los tsis nrov, nrov los tsis raug no lauj. Hais li ntawd los? Hais li ntawd. Ua yuav tau xyuam xim lawv muaj xab tib kom zoo lawm. Saib cov plav mos txwv poob daj vog no mas tsis txaus ntseeg lauj cov kwv tij lauj. Tej zaum zaws mus ces hnov ob yawg thaub Hmoob tham hais lus Hmoob plawv plo hais tias, Ob, nyab laj no mas khoom tas tas lauj yog. Cov mos txwv no xam maj zaws liab ploog poob nthav no xwb twb raug tsis tos. Txawm hais tias kom peb mus raws qab tua lawm tom tsev li no thiab yog zoo li no xwb ntshe tua tsis tos pob. Sib xob sib hais ntsawv ntsuav li no tham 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 lus dhau deb nrad lawm ces kuv tseem tsis hnov lub ntsiab lus tseeb lawm na. Tawm plaws nroj nrov xuav pem rov los ces ceev nrooj khiav ris tsho nthua daj lag cua tuaj ntxiag los ces rov qab los txog ntua rau puag tom tsev liaj uas tom yawg thaub nplog teb tom no. Tus npawg Hmoob Yaj no twb mus hais kuv cov tub rog uas yog Thaiv Vaj lawv cov nyob rau puag sab toj tim hav zoov tid los rau ntawm tsev teb ces lawv twb los tseev tau ua nplog ob niag os ces tab tom ua nqaij os siav. Kuv los txog ntua ces nws thiaj noog kuv ces kuv piav raws nraim li pab niag tuaj khaws plav tooj tham hais tias peb nyab laj mas tawv thiab khoom kawg no. Luag luag tas ces nws txawm hais no, riam phom yuav nrov los muaj zoo lub tswv yim, tub txawj tub ntse yuav hem luag ntshai yuav hem luag ceeb los yuav tsum yog muaj zoo lub tswv yim lauj cov hluas lauj. Piav li no rau kuv thiab kuv cov niag tub rog tag. Lig lawm no, lig lawm peb noj mov. Noj hmo tsuag tsuag kom tiav tso, hmo no mas li cas los peb yuav muaj hauj lwm ua na cov hluas na. Kuv txawm hais tias, Ub npawg lauj, zis yuav tau tso neeg mus zov kev pem pob. Tsis zov li. Tub rog Fab Kis no mas kuv paub tas lawm, lawv mas ntshai ntshai tuag lawv tsis tuaj li os, tsis yog tso koom laib koom thav mas lawv tsis tuaj li na. Tab tom lawv ua nqaij os siav lug zaub mov siav ncho los ces peb thiaj noj mov na. Noj hmo noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces tus npawg Hmoob Yaj txawm hais no rau kuv, Li cas los hmo no tub rog Fab Kis yeej yuav tsum tuaj puav, yeej yuav tsum tuaj tua peb xwb xwb thiaj tag. Koj sim nrog kuv saib seb cheeb tsam ntawm no ne wb yuav tso wb cov tub rog nyob li cas. Kuv tig ntsia ces ub, cov niag hav paj dawb fab fab ntxhov ntxhov ti ntug nkaus. Saib rau txoj kev uas mus kiag nram qaum tsev liaj no pem dua tid lawm no mas, sawv hlo ua ob lub nyuag me nyuam npov roob. Cov nyuag roob uas me xwb tsis yog cov roob loj na, rau qhov no mas yog qub teb lawm. Nyob rau sab tog tsev uas thaum peb los, peb los tom ntug fab tod los no mas nram tus tus thiab tsis muaj chaw tiv thaiv mos txwv li. Tsuas yog sab qaum kev no pem mus rau tim ncauj ke nkaus xwb. Kuv txawm hais tias, Npawg na, ntsia raws xab phaj lub tsev teb no mas, yog hais tias tub rog Fab Kis lawv tuaj lawv tawm tsam mos txwv tuaj rau peb mas yuav tsis muaj chaw tiv thaiv kawg nkaus khawb qhov taub thiab nyob rau cov ncov roob uas theem qaum kev no pem xwb ntag na. Nws ntsia ntsia tas ces nws hais tias, Ub, yuav tau muab peb cov tub rog nyob ua plaub cuv plaub pab pawg na. Ib pab mas mus nyob rau tom ntug fab uas puab kiag ntug dej tod, ho pawg thib ob ces nyob kiag ntawm qaum tsev no pem, pem qhov uas txoj kev lem hlo pem ncaj nraim pem rau nram lub tsev no. Ib nyuag ncua ntshe li 40 tawm mev na. Pawg peb thiab pawg plaub mas nyob kiag rau ob lub me nyuam hauv roob tim txoj qaum kev uas cov niag qub teb ntxhov ntxhov tid. Kuv txawm hais tias, Ua li ntawd los tau. Thiaj hu kiag tag nrho kuv yim leej cov tub rog no los, wb txawm vas phem ces hais no na, Hmo no mas yog tsis muaj xwm mas tsis ua li cas, ho yog hais tias muaj suab riam suab phom nrov mas txhob tua phom li na. Peb mos txwv tsawg tsawg peb txawm tua los ntshe cuab phiaj rau lawv xwb mas tsis txhob tua li. Thaum no mas peb siv Fab Kis cov soob pob luv tes nplai uas loj loj es cuam qeeb qeeb ncho ncho pa ntawd xwb, tej lub niag yuav luag luaj cov txiv kab ntxwv uas sawv daws tev tev noj los mas. Tham txog qhov no mas yeej txom txom nyem na ces wb ob tug hlob no mas wb thiaj muaj ib leeg ob lub xwb, ho dua li ntawm lawv yim leej ntawd ces lawv nqa leeg lub xwb os. Liaj Hwm thiab Nchaiv Vaj nkawd ob lub ces nkawd twb muab txawb los ces nkawd tsis muaj na. Wb thiaj vas phem ces muab Tooj thiab Qhua Zaj nkawd muab nkawd ib leeg ib lub rau Liaj Hwm thiab Nchaiv Vaj nkawd. Nkawd mus nyob rau cuv thib ib uas sab puab ntug dej ntawm tsev liaj no lawm tod. Ho Yim thiab Neeb lawv ces lawv nrog rau uas Qhua Zaj lawv cov ntawd mus nyob rau ob cuv tim qaum kev tid. Peb leeg nyob ua ib pawg ces tim ob pawg lawv rau leej nyob ua ke. Tus npawg Hmoob Yaj wb ces wb nyob kiag ntawm qaum tsev liaj no pem uas pem qhov sawv hlau ua lub nyuag pov luaj. Tawm lub tswv yim li no rau lawv tag ces thiaj hais lo lus rov qab xov tias ib me chim yog tsis muaj xwm ces xij, ho yog muaj suab riam suab phom nrov ces nej mloog seb phom nrov qhov twg ces nqus daj hlo sib sib zog rho nej cov nplai ntawm ko cuam mus xwb. Cuam tas ces nyob twj ywm txhob txav chaw na, yog tsis hnov wb hu tsis hnov wb nthe mas nyob qhov qub cov kuaj kaj ntug ces peb mam li mus sib muab. Ncaws hau zom zaws tes ces ua li. Tus npawg Hmoob Yaj rau hais no, hle nej cov tsho los na, kuv yuav coj los mus siv tom txwv ua khawv koob rau ntawm lub tsev no kom lawv txhob paub hais tias peb nyob twg. Kuv twb tsis paub txog nws lub tswv yim thiab os, nws hais li no ces lawv txawm hle lawv cov tsho tsuag tsuag los ces Liaj Hwm thiab Nchaiv Vaj nkawd ob lub nyuag tsho mas xyov nkawd zaum nkawd li cas. Tsw tsw ntxhiab tsw zis laus iab nqhoob thiab ces niag npawg Hmoob Yaj txawm hais no, Ub, ob yawg hluas, neb ob lub tsho no tswm dhau lawm kav liam, neb hnav neb mus tso, yuav npaum li no lub xwb txaus lawm. Nkawd mas txaj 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 muag cia li rov qab los muab nkawd ob lub tsho loo, xyov ua cas peb twb los ntev npaum li no nkawd tsis ntxhua nkawd ob lub ris mus tsw ntxhiab ua luaj na ob niag tsov tom ntawd. Tsw zis tsw ntxhiab heev ces cia li yuam kom nkawd kav tsij mus nkawd hauj lwm. Ob niag cia li tshawb hnyo hnav tsho no kig kuag rov dua ntais tod lawm. Yog li no lawv rau leej lawv hle tsho rau wb tas ces lawv nkag khawv khuav ua pem hav fab tag nrho lawm na, thaum no mas twb yuav tsaus ntuj os. Kuv niag npawg no thiaj li muab cov niag tsho no nthuav tsuag tsuag coj los mus qhwv tsuag tsuag nplog cov niag ncej tse, khuam rau nplog cov niag taw coj mus tsa, ho muab lub niag tsho pav rau tus niag ncej mus kaum sab nram no nyob tim ntsia tuaj zoo li tus neeg tseem tab tom khoov ntshis rau ntawm qhov cub na. Pav tsuag tsuag li no teeb rau lub nyuag tsev ua khab ua khua cov niag moj zeej ntaub yaj loj yaj li tas. Kuv mam paub kiag tau tias, qhov no yog lub tswv yim uas nws txhob txwm muab teeb li no kom lawv xav tias peb pawg lug tim no ntag lauj. Thaum hlo riam ces txiav nplawv npluav nplaus lub niag rab dej xyoob, muab lub niag pob tsib zaum no doob kiag ces nws khi kiag txoj hlua dai tus niag qwm li lub niag tswb nyuj. Niag npawg no mas nws yeej nqa ib kauj nyuag hlua kaus, cov niag hlua kaus Nyab Laj uas khi khov khov ntawd na. Hais kuv tias, npawg Nkaj Neeb, koj cab txoj hlua no lawm puag pem na, puag pem cov hav zoov pem, txhob mus pem qhov kev nkhaus, nkag cov hav zoov no lawm tid lawm puag pem theem siab pem. Muab nthuav tsuag tsuag ces kuv tias, ho, txoj hlua no mas tsis txog pem, tsis txog koj kuj tu hmab khi txuam los pob, khi kom ti puag pem hav zoov pem. Muab cab tsuag tsuag mus tsis ti ces kuv lauj kiag tau cov niag hmab soo hauv teb hauv coj los mus sib txuas ces kuv cab txoj hmab ntawd mus rau puag pem qhov hav zoov uas ze rau pem lub pov luaj wb nyob ntawd pem mas ntsis yog deb tag tsam li 50 tawm daj na. Nws txawm muab lub niag raj khi kiag txuas tau ces lawv liag kuv qab los txog ntua ces nws nyob pem no ces nws sim rub, Rub txoj nyuag hlua ces tib rub no lub niag raj nrov nrib nrab lwb nrib nrab lwb no nram lub tsev. Koj tav toj ntawm ko los tom lub qaum pov luaj ze ze rau ntawm txoj kev nkhaus ua luaj tshib na. Hu txoj kev no kom dua dua ib ntsis kuv los nram no los mas thiaj tsis dawm khaub. Txawm muab xyeeb tsuag tsuag du lug ces mus txog ntua rau tom qaum pov luaj ces ntsia ntsoov ntawm txoj niag kev tsem hlau ua luaj tshib no thaj tsam li tsib rau daj hauv xwb ntag. Hu kiag chaw rau ntawm lub qaum pov luaj qhov chaw ntawd ntsia ntsoov tim txoj kev. Nws txawm muab txoj hlua coj ces hnov lub niag raj xyoob nrov nram lub tsev no nrib nrab lawm nrib nrab lawm no nrad li cov niag nyuj noj zaub ua tswb nrov. Thaum no mas kuv mam ntsia tawm na, qhov uas nws dai lub raj rub txoj hlua no ces yog ib rooj ntxib uas caws dag cov tub rog Fab Kis. Rub hlua pem no nrov nruj nrawb li lub tswb nyuj nrad ces kom lawv txhob faj hais tias peb nyob no es lawv tuaj ze ze ntawm tsev ntawd ces peb mam li ua hauj lwm xwb ntag lauj. Nws lub tswv yim uas zoo kawg lauj. Ib me pliag zoj hnub poob qho kiag hav zoov tsaus nyos qaib nce chaw pw nplawg ntias ces cua hlob hlob do vij voog. Thaum no ces lub niag raj nws muab dai nrad ces tsis tas rub hlua li lawm lauj, cua hlob raug xwb ces yeej nrov nrib nrab lawm, nrawm nrib nrab lawm li lub niag tswb nyuj nram lub tsev nrad. Ib me ntsis zoj thaj tsam li 7 moo mus rau 8 moo ces thaum no mas lub niag hli tab tom pom pom kev ces ntsia hauv hav zoov ces qaim hli nrig yuav luag cuag nruab hnub. Niag npawg txawm hais kuv tias, koj npaj os, kuv mus rauv taws nram lub tsev na, kuv mus rauv taws tsuag tsuag rau qhov cub uas yog hais tias tub rog Fab Kis tuaj ces dub zoo koj pov lus tes rau kiag kom kuv paub na, ho yog hais tias tsis muaj lawv tuaj no ces koj nyob twj ywm txhob ua dab tsi. Tawm plaws tom no ces ceev nrooj khiav si dua nram lub niag tsev nrad ces nws mus rauv taws kiag qhov cuab ciaj liab plis na ces hnov nws khiav si zuag zuag no los ces los rub lub niag raj nrov nkig nkawg lawm nkig nkawg lawm nkig nkawg lawm no tas ces rov qab los rau pem kuv pem no. Los zaum zoj tib pliag ntshis kiag ntawd xwb ces hnov mus kev nrov kig kig kuag kuag ho dub zoog dub zoog tim txoj kev tuaj ces kuv ntsia dheev tub rog Fab Kis twb nyob puv tas tid lawm las as. Qaim qaim hli ces yeej ntsia tim tim meem ces lawv mas nqa phom ua nkaus ntsuv ho mab mam khoov ntshav ntshis tuaj sib pliab pem ntua. Kuv hais rau tus npawg Hmoob Yaj hais tias tuaj lawm lauj tuaj lawm lauj no ces kuv ib ce mas xob pem ntua ho ntsej muag kub lug ho tshee hnyuv ua npaws ntua lauj. Cov tid ua vij voog tuaj twb tsis tau ti ces hnov tham tham lus ua lub loo hais lus ci chau. Mloog kiag ntawm qab pov luj no rau hauv uas qhov tiaj hlo es kev lem hlo ntsia ntsoov nram lub tsev ces ob peb leeg twb sawv dub voj hauv lawm, cov no mas yog cov nyas tuaj mus ua ntej ntag na. Wb ces tsis nti li lawm ho nyob ntsiag to xwb, tab tom ho muaj muaj cua uas ntxuaj tuaj mus hav zoov no zig zuag thiab lub niag raj xyoob dai nram tsev no nruj nrawb nruj nrawb li khob thiab qhov cub ciaj liab pliv. Cov niam txiv ces sib cab pes nrees tuaj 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 tag rau ntawm qhov nram tus tus ntawd lawv tuaj teeb phom. Rab phom ntawd mas lub xav xaws ntsia saud rau hauv na. Cov phom no ces thaum ntawd peb hu ua phom caav no xwb os. Teeb kiag tau rab phom caav no tag nrho ces cov tub rog Fab Kis no ces lawv cia li pw cuag qav ho cuag me nyuam qaib ntog dub vog ntawm cov kwj liag no, qhov nyuag tiaj tiaj ntawd raws txoj kev lawm pem. Kuv txawm ntxhi rau niag npawg Hmoob Yaj hais tias, ua hauj lwm rau ntag los pob no ces niag npawg Hmoob Yaj tias, ua twj ywm txhob rawm maj, tos me ntsis kom lawv phom nrov rhev rau nram lub tsev nrad ces wb mam thooj txhij thaum ntawd mas lawv thiaj tsis paub tias wb nyob no. Ntsiag to ho tsis phov tsis ua cas li lawm, lub tsev nrad los qhov cub tuag lawm tsaus nti, cua los tsis tuaj ces lub niag raj xyoob ntawd tsis nrov na. Wb yeej nyob ze ze ntawm lawv li ob peb dag xwb ces hnov pab niag teeb phom hauv hais tias, ua hauj lwm los pob, tsuag tsuag li tam sim no tsaug zog lawm tsis nrov. Nphiab nphiab ntag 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 no ces ua yaus mos txwv mas vij vij voog voog tiab plooj cuag kab taws tsau ib laig ib laig rau nram lub tsev nrad. Ntsis ntha ntsis ntshaj ntsis ntha ntsis ntshaj no ces qaib mas ya plig plaws ho os mas quaj qig qig qaj qaj nram lub niag tsev nrad phom nrov luaj zaj luaj zus. Wb thiaj li tib txhij cuag hlo wb ob lub nyuag soob pob nplai uas soob pob lub tes qe qauj qub no fiav si dhau plaws pov luaj no dua ntais nram cov ntsis nroj poob nthav rau nram qhov uas lawv suab phom cig ua nkaus ntsuv nrad xwb ces npag nplog no nrad tag nrho xwb ces ua nws rab niag phom nrad ntsiag kiag. Muaj ib yawg thaub mas quaj nrov tsis nrov cuag tus laug tshis nrad ces, Paub, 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 ces lov tas lawm. Nthe zom zaws tias ua cas ua cas, nyab laj caw nplaum caw lub tes rau peb los paub. Phoom cov ntsis nroj nrad kig kig kuag kuag ces kuv thiab tus npawg Hmoob Yaj wb pliab nrees rau ntawm pov toj li nas ntshai dav ces wb ob rab phom mas tshuav nyem xwb. Mloog seb puas hnov lawv xuas nrad tuaj, yog tseem nrov zuag tig ntua ntawm xub ntiag ces kaus qig qib kom rab phom pij ntawd nrov rhev npaum nkaus li phom AK. Tsheej li no ces lawv quaj qog qees. Cov niag tub rog Fab Kis xab maim ntawd mas lawv tseem tsis tau muaj kev sib koom siab sib pab na. Tus raug mob ces quaj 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 tuag kuv hauv, cov tsis raug mob ces sib tw khiav ntig ntwg cuag cov niag tshis khooj nab npliv npluav mus txog ntua rau ob sab tw roob tim txoj qaum kev uas kom lawv rau leej mus nyob tid, qhua zaj lawv pov rhees lub tes, npaj npij npooj npij npooj tsa pes thuav ces hov yau, quaj qo qees tid lawm thiab lauj. Pab niag khiav uas khauj tib toog tim no mus tuag ib pab rau tid. Hnov peb niag ntsaj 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 hwj hwm hwj hwm rau ntawm qhov wb cuam lub tes rau hauv ces suab ntsiag. Peb nkaum nkaum nkaus li no los lawm li ib xuaj moos tom qab na. Thaum no mas hav nroj hav tsuag twb sawv lwg tag lawm ho qaim qaim hli kab tias yuav nyob li ntawm 10 mus rau 11 moos. Mloog qhov twg qhov ntsiag twb to xwb. Cov niag tub rog Fab Kis tais caus no lawv khiav lawm tas lawm ntag lauj. Tus npawg Hmoob Yaj thiaj hais kuv tias, Mog, nws sawv tsees ua loo ntej ces kuv mam sawv kiag ua qab. Zaum zaum li no los lawm ntev thiab mas sawv tsees li no ces ib ce ua vaj ua viag qaug pes coo mas taub hau tej niag lawv nroj ua nws nkaug pes nroos. Maub kiag kuaj zig zuag pem no mas poob thav rau ntawm txoj kev uas ze kiag rau lub qaum tsev. Hais kuv tias, Mus, mus lawm pem qhov wb pauv lub tes pem mus xyuas seb pes tsawg tus nkoj pem thiab khaws cov phom pem. Peb mas thaum ntawd kam kev ua tsov rog mas yeej tseem ruam heev. Kev paub los tsis muaj ho, kev kawm los yeej tseem poob qis qis. Xav tsis tau txog hais tias ua neeg nyob no muaj ib txoj sia xwb. Yus phom luag tuag lawm ua li yus mus li no nyob tsam ntsis lawv muaj qee tus ceg lov lawv lam tib zag phom ces yus tuag kiag rau ntawd lawm, thaum yus tuag ces tas xwb tsis muaj txoj hau kev yuav pab tau. Tab tom kav xyeem khaws lub sij hawm thaum uas yus tawm tsam lawv swb lawv vau li no, maj mus khaws lawv tej riam tej phom los ua yus tug thiab rov ya tawm tsam lawv xwb ne. Kwv tij kwv npawg no thiaj li tib tsaug hua hnyev tam sim ntawd wb mus vos mus xyuas kiag ntawm qhov wb cuam lub tes lawv quaj cuag qav, ntog muaj li tsib rau leej rau ntawd. Kuv khaws nkaus tau ib rab phom tij thiab ob rab phom sib teg. Tus npawg Hmoob Yaj mus vuag zog rab phom cav uas rab phom xav xaws ntsia saum ntuj tuaj na, dawj los dawj tsis tau, hnyav hnyav muaj zis nyuaj. Wb thiaj li mas ua nyuj nqov ua kauv tshe ces lawv cov uas nyob rau ob cuv ob pab pawg sab toj tid tim uas qhua zaj lawv cov tid ces lawv mam li tawm los. Tawm ces los mus vuag los mus xyuas cov phom tim qhov lawv cuam lub tes ces lawv ib leeg khaws tau ib rab phom tim cov yeeb ncuab lawv cuam lub tes tawg tuag tid thiab. Los ntxiv peb plaub rab wb khaws ua ke no ces cov phom tag nrho twb yuav muaj li 11 12 rab lawm na. Tus twg los tus zoo siab lawv hlo ho phom mas nqa tsis tas mos txwv ces ua nri ua nrees xwb. Kuv thiaj hais rau niag npawg hais tias yuav ua cas cov phom no yuav tso qhov twg? Tsam taub hau ntsia ntsia theem niag hauv roob uas duab ntxoo ntxoov nyo qais hli nrig ntawd puag pem ces nws hais tias neb nqa cov phom ko mus rau tom ntug dej tod, raws sab ntug dej tod lawm puag pem theem hauv roob siab pem coj mus zais rau pem na. Ib leeg ob rab phom nrov nris nraws ces lawv raws hav dua pem ces mus rau theem hauv roob siab puag pem qhov wb hais lawm. Niag npawg hais no ib me pliag yuav kaj ntug 5 moos mas peb mus tom lawv npom kaus loj peb mus tawm tsam tod kiag na. Kuv xav xav ces kuv tias ub, puas yuav yooj yim li koj hais mas? Mus twb tsis tau tshwm tsis tau txog ntshe lawv twb tawm tsam peb lawm ne. Teb rau kuv tias kuv paub lawm, tsis tas yuav tua phom li lauj, mus nrog tham xwb. Npab, tus neeg no lub tswv yim yog yuav kom ua li cas ne? Kuj tsis noog thiab, kuv cia li ntsiag to tsis teb nws os. Ib me pliag zoj lawv cov mus zais phom pem tag nrho lawv rov nris daws los txog ntua tag, mus kiag rau ntawm Nplog lub niag tsev teb uas lawv rho phom tua tuaj mus mos txwv raug nrov ntsiv ntsiav cuag khob xyoob na. Kuv txawm hais rau lawv rau leej ntawd tias, mus muab nej cov tsho los hnav na, wb muab qhwv rau cav taws thiab tej nyuag taug vaj taug tsev no tas lawm. Nrov xiv xuav kis kuag los mus nyias mus dawj nyias lub los. Niag npawg Hmoob Yaj no los rauv kiag taws qhov cub cig kiag ciaj liab pliv ces peb mas thiaj txawj ruam li hais tiag hos. Sawv daws nyob ua ib pawg ntawm lub niag tsev no yeej tsis ceev faj tias tsam luag nyob tom tej qhov cub ciaj lawv tib phom tuaj na. Zoo li tom qab no mas tsis dim li, qhov cub ciaj li no mas lawv tib npe tiv tuaj mas sawv daws sua kaum kiag, tab sis thaum ntawd yus cov niag tub rog no los ruam ho Fab Kis cov niag los awb vawb ib yam nkaus ne. Yog li no nws thiaj hais no, ib me pliag no peb yuav lawm tom npoo kaus loj mas muab nej cov plaub hau los hlawv. Kuv tias hlawv ua dab tsi mas? Hlawv mas, kuv tias hlawv ces hlawv xwb. Nws muab daim niag thuv zes qhov cub ciaj ciaj los hlawv nws lub ua ntej ces zes kiag tom pliaj reg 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 tawg paj poog ncho pa, zes kiag nraum xwb kub plaub hau ces kub tsw hiav ntxiag caw noj caw nim thoob plaws. Kuv cov tub rog tseem ua xyoj ua xyav tsis tau hlawv ces nws muab rub tsuag tsuag mus ces rho thuv zes rhib rhib rhej rhej nws plaub hau caws tej niag thaj yuav luag luaj li peb nti no. Zes tag nrho lawm ces nws hais rau kuv tias, npawg Nkaj Neeb lauj, hlawv koj li thiab los yog lauj? Kuv tias, koj yuav tsum piav seb ua cas hlawv li no mas. Nws thiaj hais tias zes ua cuav txwv li no mus hem cov tub rog Fab Kis tod tias lawv tua tsis raug peb, tsuas yog chwv peb tej plaub hau xwb. Kuv tias, Yog li ko yuav zem los zem. Khoov mus ces kuv mam muab thuv ntsws kuv plaub hau nrov rhuj rhev ces yus tsis txawj ntsws yus ntsws yus ces tej niag tej ua nws kub yuav luaj ti nqaij na ua nws plaub hau mas tsw hiav ntxiag ho tej kab niag ntev li ib tug ntiv tes no. Npaj no ces nws ho mus muab niag taub nplog lub niag lauj kaub uas peb hau nqaij os no cov niag qab yiag dub dub coj los txhuam tsuag tsuag ntsej muag nrab qaum tes taw, tsho ntuag qhov twg pleev qhov twg ho tsis ntuag los nws pleev ntsej muag tag nrho ces nws kom peb pleev ces peb pleev teb cov qis neeg ntsuam lub pes nciab cuag li yuav mus ua tub sab nyiag nyiaj rau tom kiab tom khw uas looj ntsej muag ntawd na. Npaj tiav hlo li no ces 3 moos kiag lawm los yog na, rau qhov tias nplog cov niag qaib no twb qua thawj tsig lawm. Niag npawg txawm hais tias, Mus li, tsuaj tsuaj tam sim no yuav kaj ntug na, peb lawm tom npoo qhov loj. Lo lus no poob thav xwb ces o, kuv tig loo rov txhawj dua thiab lauj, puag ta mas lam teb tias mus los mus xwb tiam sis yuav kom peb lawm tod es ntshe peb mus thawj lawv rho phom tua xwb kag. Kom tus mus los tus ua xyawm xyav xwb tsis tshua xav mus ces nws thiaj hais no, Kuv paub lawm, nej muaj ntsis ntshai ces nej ua qab na, kuv ua ntej. Yog hais tias lawv zov kev lawv xub tua los cia tua kuv, sawv tsees mus los ua ntej. Kuv thiaj li hais kiag Nchaiv Vaj nkawd ob yawm yij yawm dab no lawv kiag qab. Dua li peb cov coob ces cov ua nkawd qab tom no raws nraim lawv txoj kev li puag ta thaum kuv mus kuv muab phom sim nws yawm thaub nplog ntawd ntag na. Los tom no los ces ua li hais na lub caij nyoog no mas yeej tseem tsis tau sawv ua tsov ua rog es sib ntaus ua hnub ua hmo riam phom mos txwv ya no vij voog ne. Lawv yeej tsis tso tub rog zov kev li na. Los ces yeej zoo li mus tom zos xwb ces peb los txog ntua rau tim ntug zos dhau kiag ntawm qhov kuv muab phom sim yawm thaub nplog na. Kuv rov ib nyuag thaub qab me ntsis, lub sij hawm thaum uas peb tua thiab khaws tau lawv cov phom tag na, es yuav nqa cov phom coj mus zais pem roob pem no ces kuv niag npawg wb yeej hais rau cov tub rog hais tias, cov phom tsib teg ces coj mus zais kom tas lawm pem na. Peb siv tib co phom hlau uas phom tij es lub xaj xaws ntsaws tav toj li hais ntawd 30 lub mos txwv nyob rau hauv na. Los thiab los ces los txog ntua rau ntawm ntug zos li hais ces ntsia ntsoov khaib npaum kaum nyob tid ntag na. Yuav kaj ntug ntag, 4 moos tawm mus rau 5 moos ntawd na twb pom kev dawb lawm lias. Niag npawg hais kuv tias, Nkaj Neeb na, hais no rau koj, nej sawv daws yuav ceeb yuav ntshai hais tias peb mus saud yuav raug tua tiam sis cov tub rog Fab Kis no mas kuv yeej paub lawm hais tias lawv tais tais caus lawv ntshai ploj ntshai npua na, lawv tua tua peb li no mas lawv khiav rov los mas ib txhia xyov puas tau los txog saud na, tej zaum tseem nyob nram tsev. Tsis tag li los peb cov khaub ncaws no daj hlaws thooj nkaus li lawv cov tub rog thiab phom los tseem siv lawv cov xwb. Peb mus saud lawv tsis paub peb li na, peb mus txum kiag saud ces koj wb ntag na Nkaj Neeb na, wb khoom kiag tus loj saud xwb ces kom cov me nyuam tub rog cia li tso phom. Piav tau tej lub tswv yim ruam ruam li no xwb ces kuv txawm xav zoj tias, Hu, ntshe yuav tsis tau noj pob. Kam kev ua tsov rog luag tsis lam ruam li ntawd. Qhov tseeb tiag mas caij nyoog thaum no tsis yog kev tsov kev raug uas phom loj nrov npig voog ces cov niag nyob saud los yeej tsis faj ruam yog nkaus li yus thiab na. Tig loo los mus ces kuv thiaj muab cov tub rog ntawd mus kiag li plaub dag ib tug. Dhau plaws ntawd pem toj xwb ces kuv yeej xav ntsoov tias phom nrov xwb xwb los zaum no. Tus npawg no nws heev diam nws ua ntej mas phom nrov rhev thiab ces peb dhia kiag rov qab xwb. Mas mam txav zus txav zus ces ua cas phom tsis nrov li ces los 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 txog ntua kiag rau ntawm uas npoo kaus ntsia ntsoov tsev liab ploog ntawd ces hu, cas tsis muaj neeg li nws hais li tiag. Npab, cov tub rog nag hmo coob tag npaum ua twg tag lawm? Lub niag yeej tub rog no mas tiag tiag cov Fab Kis lawv nyob lawv puag tom xeev na. Lawv lam tuaj teeb tsa rau cov thawj qhev uas yog cov Fab Kis muab tsa los mus ua hauj lwm rau lawv, yog cov tub rog Los Tsuas thiab cov tub rog Hmoob tub rog Mab nyob xwb na. Tus thawj coj uas tus uas nab koom phas tuav no ces yog ib tug kwv tij Nplog, nrog rau plaub leeg me nyuam tub rog lawv tseem tab tom sawv los rauv taws qhov cub ciaj lawm lias kom dej no ntsis ntsuav yuav cub mov xwb ces peb teg vij vog tag nrho. Yawg huam nab loj ntawd ces lam lub npe tias loj xwb, tus niag me me nka nkib li cov niag neeg quav yeeb. Niag npawg Hmoob Yaj no thiaj li muab phom khoo ntsis hais tias, Tawm los tom no yawg hlob, los zaum nram no yuav muaj lus nrog koj tham. Los tib tug pob taws tshee hnyo hnyo, qhov ncauj laim laim ces los zaum rau nraum no muaj ib tsob nyuag ntoo thiab lub nyuag rooj. Tso kiag rau leej thab ham mus khoo kiag plaub niag me nyuam tub rog uas rauv taws ci lub luav tom lub niag tsev tod tsis pub lawv txav taw kiag. Wb thiaj li los nrog lawv tus nais loj no sib tham, hais rau tias, Yawg hlob, koj puas paub wb? Nws tias, Ua, kuv tsis paub neb, neb yog leej twg? Piav qhia wb tag nrho rau tias wb yog ob tug li no li no ntag. Hmo no koj tso koj cov tub rog tuaj puav peb tua rau tom lub tsev liaj. Saib ne, nej cov riam phom mos txwv tua raug peb ne. Nws ntsia ntsia tas ces wb tej me plaub hau mas caws tas ho dab qaum kav hlaub ntsej muag ces dub nciab cuag li cov hmoov hlawv. Xyov nws puas twv tau tias yog yus muab hluav taws ntsws na ces nws txawm hais no, Ub, ob tug kwv lauj, ua puas raug neb qhov twg? Kuv niag npawg txawm hais tias, Raug thiab tsis raug los wb tej taub hau ntsej muag no kub hnyiab tag li no lawm. Ua koj puas yuav tua peb lawm los tsis tua? Nej cov uas mus ua Fab Kis qhev ua Fab Kis quav no. Teb tias, Hov, thov txim, yog paub hais tias yog neb mas tsis tua, tsis tua, tsis tua, peb yog ib cov neeg. Qhov kuv cov tub rog no tuaj mas lawv tsis hais li neb hais ne, lawv tias Nyab Laj no los pob. Yog lam paub ua ntej tias koj thiab kuv peb yog ib tse neeg noj ib tsum mov hais ib lo lus no xwb mas tsis tuaj ib zaug li na. Kuv txawm teb ntua rov hais li no, Phooj ywg na, hu koj cov nai thab ham los tsis hais nai luaib nai muaj nai koom phas, peb sib tham kom haum rau qhov no lauj. Qhia koj paub tias koj tsis txhob lam tso tub rog tuaj mus vij peb los yog tawm qhov twg lawm tam sim no mas kuv ib koom phas tub rog no tuaj ces nej sab qab yeej tub rog no thiab cov hauv roob qis puag ncig tag nrho no peb nyob puv ntua lawm. Phom loj phom me ces peb taw tag ntua rau ntawm koj no lawm. Wb tsuas yog coj li yim nyuag leej no ua wb luag los nrog koj tham xwb. Yog hais tias koj ntxeev lus, tsis yuav li kev tham no lam cov nyom thiab, wb cov tub rog yuav qhib phom tua lauj. Tsa hlo tes nuv kiag no thov tias, Ob, thov lauj ob tug kwv lauj, thov neb cov tub rog txo phom na, pom zoo yuav li neb hais ntag. Fab Kis yog ib haiv neeg tawv dawb, cas pes ntawm lawv tuaj quab yuam peb tsis ua los luag yuav rau txim ne, ces peb kuj tau ua los txoj hauj lwm. Tam sim no mas yog tam sim no tag ces cia dhau mus, qhov no lawm tod ces yuav li neb lus xwb tso, kuv mam hais kuv cov tub rog kom cia li nres tam sim no. Hais lus me lua li no, tiag tiag mas wb tso hem thawj wb hais lus loj xwb na, yuav lam mus muaj tub rog qhov twg. Yus kaum nyuag leej no mas tshee tshee zis twb yuav tawm hauv ris nrog ncig na, ntshai tsam lawv muab yus pav tshaj plaws tab sis mas tso hem thawj ua tej roob hav tid mas yus cov tub rog nyob puv tas. Niag thawj Fab Kis no tsis paub mas nws raug yus dag xwb mas ntshai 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 mas hais lus mas qhov ncauj zij tag. Nws thiaj sawv tsees mus hais kiag plaub niag me nyuam tub rog nyob rau tom tsev mov uas wb cov tub rog khoo tod ces kom mus hais nws cov tub rog es lawv txo phom thiab lawv cia li los xwb tsis txhob yuav mus qab zej hauv zos mus rau kwj ha hauv roob lawm vim peb cov tub rog tuaj nyob tag. Mus hais kiag li no los txog ntua ces wb paub kiag tau hais tias cov no mas mas wb hau hlwb tas lawm npaj no mas lawv yuav nti tsis tau thiab tsis dim qhov twg. Kuv niag npawg thiaj tias, Phooj ywg na, hais no rau koj, kuv cov tub rog mas lawv yeej zov chaw txum tas lawm. Kuv los nrog koj tham no koj ho hais lus haum lawm thiab ces zoo siab na. Kuv muab ob choj nyiaj no rau koj tso koj txib koj cov tub rog mus yuav ib tug phawj nyuj los yog twm los xij coj los tua peb noj ib rooj mov ua kev zoo siab. Thau nyiaj cev rau yawg huam nab koom phas no ces nws thiaj li muab ob choj nyiaj no rau cov niag thab ham. Lawv mas ntshai thiab tsis ntshai mas hais qhov tias tawm qhov ntawm lub zos no mus rau nram lub zos tas kaub ua zos Nplog nrad xwb mas phom twb tsis nqa txog na, tes npliag nkaus xwb. Tuaj lawm tib me ntsis zoj xwb ces cab tau ib tug thav twm na, nws kuj tsis yog cov phaw loj loj thiab cov nrab ntawd. Coj los tua ces wb yeej hais rau yawg hlob hais tias koj yuav tsum kom koj cov tub rog tso riam tso phom zoo zoo, txhob ua suab riam suab phom nrov na, yeej paub hais tias nej rog Fab Kis quab yuam xwb. Twg tseem ua suab riam suab phom nrov thiab ces wb cov tub rog nyob rau cov hauv roob no, phom nrov tuaj mus ces niam txiv laj mej pej xeem ces sawv daws yuav hluav ncuav zaum no. Yawg loj mas nyoo me luaj thov caw vos hais tias, Tso siab, kuv hais lawm mas yuav tsis muaj tus twg ua suab riam suab phom nrov. Hnub no ces yeej tsis hais txog cov tub rog na, muab tuaj tua peb tod li xyov lawv vas lawv phem li cas lawv puas mus faus neeg los tsis mus. Nqaij siav nqaij nyoo ncho paj lug rau ntawd ces wb yeej hais rau hais tias, Phooj ywg na, kav tsij kom koj cov tub rog ua noj ua haus noj ywj siab noj ywj nyob, sib koom siab ua ke thooj ib tug neeg koom ib txoj kev xwb mas peb thiaj li yuav tawm tsam ntiab tau cov Fab Kis uas tuaj mus sau peb se thiab quab yuam sawv daws ua nuj ua nqi no. Tom qab zaub mov siav ces nws cov tub rog nrog rau cov pej xeem ib nrab huv tib si hauv tuaj mus koom noj pluas mov no mas yuav muaj thaj tsam li xya yim caum mus txog 100 tawm leej na. Neeg tuaj coob coob li no mas kuv yeej ntshai kawg tias nyob tsam ib ntsis phom nrov npluav tuaj mus ces yus ib ce sov vog. Tab tom thaum ntawd wb sia ob rab yaj phom Fab Kis ntawm duav uas txhab khaum daj nruv txog hlua khuam khiab tso thiab rab phom tij phom xav xaws nkhaus nkoo ntawm tes taw ntshawv ntshis rau tom hauv ntej. Lawv kuj yeej ntshai kawg thiab lawv yeej yog poob siab tshaj plaws rau wb ob lo lus lub hem thawj dag hais tias peb koom phas tub rog vij tag nrho nej lub qab yeej tub rog no thiab cov hauv roob siab tid lawm. phom loj phom me los taw tag nrho tuaj rau ntawm no, yog hais tias muaj suab phom nrov ces qhov no kawg ciaj hluav ua tshauv xwb no mas lawv yeej ntshai tshaj plaws li na. Noj mov li no tag nrho ces yawg huam nab koom phas no yeej hais tias, Ua kwv ua tij lawm sib hlub, coj ib co ntxhais los nrog peb ua las voos khob kaus poom. Kuv thiab niag npawg wb kuj hais tias, Yuav khob los khob tiam sis mas dej cawv tsis haus na, qhia li no rau nej. Tsis haus los tsis haus, ua kev zoo siab rau neb xwb. Kuv mus hais kiag rau kuv cov tub rog hais tias, Thaum twg wb mus nrog lawv tsaj pob tw qoj tes qoj taw ces nej nyias yeej meem mus nyias os, mus rau nruab zoov nruab tsuag txhob mus ua ke. Nyiag lav tom hav zoov mus kom sib tshuam rau puag tim ntug zos ncauj ke peb tuaj tid os. Tom qab nej lawm tag ces wb tso zis ces wb nrog zis ces peb mam los sib ntsib rau tim no mas yuav tsis mus ib kab ua ke. Ntxhi li no yau yau qhia lawv tag nrho. Txawm los nrog lawv ua li ib ob nyuag hauj las voos tag nrho ntawd xwb ces kuv ploj ntais lawm ntag na, mus tso zis ces kuv ncaj nraim tom hav zoov no nrov xuav los lawm ces kuv los txog ntua sab toj puag tim ncauj ke hav zoov yuav los tawm rau ntawm kev ces lawv twb nyob tag tim no lawm. Tib pliag ntshis tom qab ntawd xwb ces niag npawg Hmoob Yaj nrov khuav los txog ntua. Nws hais no, Mus lauj, zaum no peb tuaj qhuab qhia txoj cai rau lawv lawm, yog hais tias lawv tseem yuav ua Fab Kis qhev thiab no ces lwm zaus peb yuav tsis tuaj zoo li no lawm, riam phom mos txwv tuaj nrog lawv hais lawm xwb. Peb txawm cia li lug toj lug pes los lawm na, tsis los rau tom lawv daim liaj uas nag hmo peb tawm tsam es nrog lawv sib tua ntog pawg lug os. Nyob li cov tub rog uas Fab Kis lawv tuaj teeb phom tua peb ua tsev nroog ntxaws ntawd ces cov peb pom lub tes raug no yeej tsis paub tias yog leej twg thiab lawv puas tuaj ua hauj lwm tuaj xyuas los tsis tuaj na. Peb rov qab los rau Moos Phab ces los rau sab Xeem Loos peb sab xeev no lawm ces thaum los txog ntua li no tau ib lub hlis tom qab ces yawg huam nab koom phas uas thab ham Nplog peb mus tua nyuj noj ua kev zoo siab no ntshai tsam Fab Kis muab nws hlais ib daim tawv zuj zus ntsw ntsev ces nws twb mus tso xov xa moo kiag rau cov Fab Kis hais tias tam sim no mas muaj ib co peeb zeej hais tias lawv yog Nyab Laj no tab sis yog Hmoob. Pab no mas khoom thiab tawv tiag tiag li lauj. Lawv rau phom tsib teg tua mas teb rau mos txwv thaws thiab mos txwv zaws poob no pib pauj plav mas daj vog. Tsis tag li los lawv tseem mus tos Fab Kis kev, muab cov tub rog Fab Kis txov rau puag pem dawm yuav nqis rau Paj Qha. Tom qab ntawd los tseem los mus ntaus Khaib Npus U tom no ib txhia cov tub rog uas yog Fab Kis cov qhev no puas lawm coob tus kawg. Fab Kis ntshav siab ces Fab Kis kub nto 100 kiag lauj. Cov thawj peeb zeej uas tub rog Fab Kis nyob rau hauv xeev no nchuav nyiaj nchuav txiaj ua hauj lwm hnyav txib cov tub peeb zeej Fab Kis uas yog Fab Kis cov qhev peb cov Nplog thiab cov Los Tsuas no na, kom lawv yeej meem tso tub rog tuaj mus raws peb qab thiab nrhiav kom tau peb coj los mus rau Fab Kis rau txim seb ua li yog leej twg cov yeej mus heev tas npaum no na. Thaum no ces peeb zeej Fab Kis siv kas thab ham rau toj xeem tswv zej tswv zos lawv, kom lawv tso tub mab tub qhe tub ua dag ua zog tuaj mus tso peb qab nrhiav peb ib tug zuj zus seb nyob rau qhov twg lawm Fab Kis yuav coj peb mus rau txim. Peb Hmoob no ces ib co yog yus cov txheeb cov ze, ib co yog yus cov kwv cov tij. Tus no yuav tuaj nrhiav yus xwb ces tus tod twb qhia lawm. Peb kuj nkaum nyob rau nruab zoov nruab tsuag ua nws lawv nrhiav tsis tau hlo li thiab os. Caum tsis tau peb hlo li thiab ces li hnub dhau hmo ces sij hawm kuj txav loo los mus txog ntua rau lub 5 hlis 6 hlis ntuj. Tab tom yog lub caij uas cov kwv tij neej tsa peb nkaug nkaug nplej cog nplej nplawg ntia rau nruab liaj nruab teb. Thaum no ces muaj peb cov Hmoob uas nyob koom zej zos ntawm tiaj zoo no mus tso xov mus lais ngas muab npe rau Fab Kis hais tias peb muaj li xya yim leej no ces yog cov uas thaum ntawd mus tos Fab Kis kev tua ob tug Fab Kis ntog thiab peb muab Fab Kis cov tub rog uas nyob rau sab tom npus u tod qhuab thiab xa ib co mus cuag poj cuag yawm lawm. Fab Kis thiaj li muab kiag paub maim rau ntawm peb zos tiaj zoo no tuaj mus quab yuam tus thawj tub rog uas thaum peb mus nrog tham tham ntawd, kom nws coj Fab Kis tuaj, yog tsis coj Fab Kis yuav muab nws hlais no ces thiaj tso 40 leej tub rog nrog rau ob niag Fab Kis. Thaum no mas yeej hais ncaj na, peb yeej paub paub peb plaub mob lawm ces peb tsis nyob rau ntawm zos no li os. Yog hlob Thoj Thaws thiab Oos Uaj Oos Cib nrog rau peb pab pawg uas Nyab Laj no ces peb yeej nyob rau puag pem qhov tsua zeb zag xwb. Lub qhov tsua no mas niaj hnub no yeej tseem cuab nplhib khoob ntshuv tos, yog leej twg muaj caij los kuj ho mus saib. Yog no peb muab lub qhov tsua zeb zag no ua peb txoj sia qhov chaw nkaum ua chaw tiag taw. Ntawm ncauj qho uas nram tiaj kiag nraum no ces peb yeej nrhiav pob zeb los ua chaw tus tiag mos txwv ho teeb phom zuj zus kawg kiag lawm, yog hais tias leej twg tuaj tsis tau kev tso cai los ntawm peb cov thawj neeg los yog hais tias los ntawm peb cov uas mus coj mus qhia no ces Muab mos txwv nrog nws tham xwb yeej tsis nrog yuav hais li na, peb yeej npaj khov npaum li no lawm thiab os. Yog li no Fab Kis cov thawj qhev ces lawv yeej tsis paub hais tias peb muaj ib qho chaw nkaum nyob rau no na lub sij hawm thaum ntawd os. Lawv tuaj nyob rau npluav no mas lawv xyuam xim kawg lawm na. Vim hais tias thawj pab tub rog ntawd twb ntsib quav dais peb muab nws xa mus cuag poj cuag yawm puag tom yuav mus rau Paj Qhav lub dawm roob nqeeb tod lawm ne. Lawv khaws qhov no coj los mus ua npu hias kev kawm ces lawv tuaj ces lawv xyuam xyuam xim thiab mas mam lawm xwb. Tuaj txog dhau Npab Xam los tsis muaj tub rog tua lawv. Lawv rov qab ua tsov ua plig nyas nas nyas noog tuaj ces tuaj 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 txog rau Npab Las los peb tsis ua cas rau lawv thiab rau qhov hais tias cheeb tsam no yog qhov lawv ntshai tshaj. Tab tom hnub uas lawv rhais kauj ruam yuav hla ntawm Npab Las no tuaj rau hauv peb zos. Cuag nkaus li hmoov phem thiab mas hnub no ces kuv tsis paub na, kuv ho los pem qhov tsua zeb zag peb qhov chaw dej cawm siav pem no los rau hauv peb zos thiab. Vim hais tias kuv tshuav ob peb leeg kwv tij thiab ob tug yawm yij uas ib txwm sib hlub noj nyoos noj siav ua ke. Kuv tab tom sam sim tawm los ces Txauj Neeb hais tias, kom tos Txauj Neeb thiab Txauj Neeb yuav los mus. Wb kwv ib leeg ib rab phom tsib teg ua ke los ces los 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 txog nram zos no. Tab tom hnub qaij hlo kwv yees li 3 moos 4 moos yuav tsaus ntuj. Txauj Neeb lub tsev mas nyob nram qab zos ho kuv lub mas nyob rau pem qaum zos pem no. Ob poj niam los tsis nyob lawm thiab vaj tse nqha nrig xwb tsis muaj neeg li. Xav zoj hais tias poj niam tsis tau los teb los ces kuv mus cuav zos nram cov kwv tij lawm, thiab mus seb puas hnov xov zoo li cas txog rau ntawm uas cov tub rog Fab Kis tsam lawv lam tuaj mus hauv zos no tuaj nrhiav kuv no na. Qhib plho qhov rooj tag nrho nqis plhuav mus ntawg ntiag ntawd mus ti ntua rau nram uas kuv cov niag kwv tij tsev. Thaum ntawd mas yeej hais ncaj na, tej niam tej txiv kwv tij lawv sawv daws feem ntau nyiam nyiam haus yeeb dub ces niaj hnub pw hauv tsev haus yeeb xwb yeej tsis mus liaj mus teb os. Xaiv Tshob los Xaiv Tsu, Tsheej, nrog rau peb ib niag vauv hu ua Txawj Yob no, plaub tsib leeg no ces lawv txawm nyob ua ib pawg ntawm kuv niag kwv tij lawv tsev haus yeeb. Kuv tuaj tshwm ntua li no ces lawv txawm tias, Hu, Nkaj Neeb, koj sav, koj los lawm los? Kuv tias, Yog kuv los lawm. Puas pom tub rog Fab Kis tuaj mus nrhiav peb ntawm zos no? Cov tsis hais li cas ho niag vauv Txawj Yob txawm hais no, Yuav txiv lauj. Nag hmo mas kuv niam nkawd mus xyuas dab laug lawv tom Npab Las los mas lawv hais tias Fab Kis tuaj txog tod lawm no na. Tab sis mas pawv lawm tsis paub xyov rov qab los yog los tom no, ntshe koj yuav tau ceev faj thiab os. Cov kwv tij lawv haus yeeb txi txi txeg txeg ces lawv kuj hais rau kuv tias, Txhob txhawj, peb coob npaum li no lawm, yog tub rog Fab Kis txawm tuaj los ib tug tsis pom ib tug yeej yuav tsum pom, ib tug tsis paub los ib tug yeej yuav tsum ntsib. Yus tej kwv tej tij sib nrug sib ncaim ntev lawm, koj los li no zoo siab kawg, muaj dab tsi a tsi los mus peb sib tham. Kuv txawm nrog pab niag quav yeeb no nyob ib me chim zoj los txog tsaus ntuj, poj niam los teb los ces kuv txawm los rau pem tsev no. Tsaus ntuj rau lub hmo no ces ub txo txo siab kawg lawm. Pw npaum li cas los dab ntub tsis tuaj, ho ntxeev sab twg los hnov ib ce mob ncu nco cuag li taum dev chob. Kuv mas twb kheev zoo li no los lawm ob peb nplua thiab, qhov yus pw tsis tsaug zog nyuaj nyuaj siab li no mas tag kis yuav tsum muaj ib yam dab tsi txawv txawv tshwm sim xwb no na. Lam phij pheeb tus kheej nyob nyob pw pw li no los mus kaj ntug pom kev. Noj tshais tsuag tsuag tag nrho ces poj niam mus teb lawm na. Tab tom hnub tawm tuaj tshav ntuj sov so qab zej hauv zos. Xav zoj tau tias npaj ib qho nyuag txhuv tso mam mus. Sawv kiag mus rau tim lub nyuag phawv ces kaum tsev tid ces kuv nyuam qhuav muab cov niag duav yuaj xyoob tshem kiag yuav yawm nplej xwb. Cas hnov Fab Kis cov tub rog Hmoob a los xos qw qo qees ho nthe ua nqaj ua nqug tom ncauj ke uas puab kiag qaum zos ntawm kuv tsev no tod tias, Txhob khiav nawb! Pej xeem txhob khiav nawb! Leej twg khiav mas tus ntawd yog neeg txim, tus ntawd khiav mas tus ntawd yog neeg phem. Ceev nkaus ces tub rog Fab Kis sav, lawv los puav zos zaum no mas ntshe tuag lauj. Xauj kiag ntawm ces kaum qab qhov rooj ntawd mus rau tod ces cov tub rog Hmoob thiab Mab khiav ua nws hlwv ris pov rhawv rhees lawm. Kuj yog muaj hmoo thiab thaum kuv poj niam mus teb no ces nws muab lub niag qhov rooj kaw ces tseem muab ib yav niag cav taws nias lub qhov rooj kaw li tsis muaj neeg nyob es mus liaj mus teb tag lawm. Peb lub neej thaum ntawd mas tsis muaj tej nyuag nruas phoo xauv qhov rooj zoo zoo li niaj hnub no na, mus liaj mus teb ces liaj thiab thawb qhov rooj kom npua txhob nkag hauv tsev xwb ne. Yog li no poj niam muab yav niag cav taws nias nraud lawm ces kuv cia li kav xyeem khaws kiag lub sij hawm thaum no nthos nkaus rab phom tsib teg laug kiag lub mos txwv nrov ntsiav rau hauv. Lawv nthe qog qees ho qaib npua ces ras nruj ntws khiav ntig ntwg cuag nkaus li dab thiab tsov hem lawm ces kuv khiav kiag ib sab rau tog tag tom no yuav mus nkaum tim lub phawv. Ntsia qhov tsev khoob lug tsis tau qhov nruab khoob loj npaum no mas lawv xauj tuaj pom kuv. Khiav kiag ib sab ntawd rau nram qhov rooj tag txog nrad los yus tej niag tsev khaub khaub hlab. Ho nruab yeej khoob yuav luag haum mi nkag thiab. Tsis tau los qhov no mas haj yam ze lawv pom. Lej Fia nrad los tij ntua nram qab qhov cub ces kuv hnov tham kiag pem qaum tsev hais tias, xauj seb, xauj seb, xauj lub tsev ntawm ko seb lawv puas nyob lawm. Kuv ntshai ces kuv nkag nplho rau hauv txaj ces taub hau lij lias rau qab txaj, pob tw swb zog rau ces kaum txaj tid ces taub hau thiab lub ntsis phom tig kiag tuaj ntawm rooj txaj. Saib ntsoov ntawm lub rooj txaj mus rau tim qhov rooj, xav zoj tau tias yog lawv los tshwm ntua ntawm rooj txaj no los xauj ces kuv tuag kiag lawm lauj npaj no. Ntsia ntsoov ces lawv yeej yog los dub zoog los ti ntua ntawm qhov rooj ob leeg. Tab tom lub qhov rooj no kuv poj niam mus teb li hais muab yav niag cav taws nias rau lawm. Kuj ho tsis qhib thiab ces cia li nyob ntawm qhov tsev xauj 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 rau tsev no ces tsev khaub khaub hlab li hais ces nws ntsia ces vaj tse khoob lug xwb tsis muaj neeg nyob. Txawm cia li feej hlo, nce loo laj kab dig dawb lawm rau ntawm sab nraud ces tham qo qees ho qw nplawg ntia nthe ua nqaj ua nqug. Dev npua mas tom ua vaj ua vos nrov ntxhias ntws thoob zej thoob zos. Txoj sia nyuam qhuav plam plhuav dim daws hais tias hub zaum no lawv dhau lawm nyaj yuav tsis ua li cas thiab yuav tsis los tshawb kuv. Ua cas hnov qw qo qees ho nthe muaj muaj ceem nram qab zog thaum no mas lawv puav Txooj Neeb na. Vim hais tias Txooj Neeb no mas nws tsis hais tias nyob twj ywm li kuv nkaum hauv tsev ho nws hnov Fab Kis cov nyuag tub teg tub taw cov nyuag qhev no a los xos xwb ces nws cia li tso tuam ya khiav ces thaum nws khiav li no lawv pom ces lawv thiaj li nthe kom nws nres, nws tsis nres ces lawv rho phom tua. Paj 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 no nrad ua nws qab zib hauv zos nrov nchia ntws ces kuv sawv tsees tawm plaws los txog ntua xav zoj tuaj ob khiav pom khiav kiag tam sim no tsis khiav mas ntshe ib ntsis lawv yuav puav kuv. Tawm plaws no qhov rooj tham lus li loo kuv xauj kiag nram qab tsib taug rau nrad, cov niag tub rog a los xuas Hmoob thiab mab los tsuas lawv nyob nplawg ntias nrad ces ho khiav tsis tau kaj. Kuv tawm plaws nraud no nqa phom thiab mas lawv pom kuv lub phom nphwv nphoov mas khiav tsis dhau no pem hav zoov tuag li lauj. Tsis mus hauv qab txaj lawm na ces kuv txawm hnyav zaws rau nram qhov rooj tag, mus nyob kiag nrad ntsia cov niag qhov nruab khoob lug rau nram uas tswv zos qaum tsev qhov niag chaw tiaj tiaj cov niag tub rog Fab Kis nyob nplawg ntias nrad. Ua cas phom tsib teg rau qab nrov paj voog paj voog li no tsib teg ces suab phom ntsiag kiag. Ob, lawv tua Txooj Neeb lawm lauj. Qhov tseeb tiag mas yog kuv tsis paub tsis pom nram nrad phom nrov ces kuv lam ntshai xwb os. Thawj thawj npluav phom nrov mas yog lawv tua hem tua raws Txooj Neeb na, Txooj Neeb twb khiav dhau los. Ho tsib phom nrov tom qab no ua nws zej zog nrov ncha ntws tib neeg kub sawv nplawg ntias ntawd no mas, yog lawv los mus tshawb hauv Txooj Neeb tsev ces los tau rab phom tsib teg Txooj Neeb muab tso rau hauv tsev rau qhov nws ntshai nws tsis nqa nws khiav na. Fab Kis cov thawj qhev no thiaj li muab rab phom tsib teg no coj los tua. Tua no puj pag li ntawd ces kuv ceeb kuv ntshai ces kuv thiaj xav tias ntshe yog lawv muab Txooj Neeb tuav kua txob ntsoog tas nrad lawm no na. Yog li no thaum lawv tshawb tau rab phom no tas ces Fab Kis cov thawj qhev tub rog Hmoob ntawd nkag siab to taub yuam kev kiag hais tias, ib txwm hnov peb lub zos no hais tias yug Nyab Laj zaum no lawv tuaj tshawb tau phom lawm mas ntshe yim twg los muaj phom tib si no ces lawv cia li tas los npos los yog hais tias koom tes ua ke los mus tshawb cov tsev ib yim dhau ib yim na. Tab sis mas lawv tshawb cov tsev thiaj li hais tias muaj neeg nyob xwb os, yim twg kaw qhov rooj tsis nyob lawm mas lawv tsis tshawb na. Fab Kis txoj cai tsim los mus rau sawv daws siv nyob peb teb chaws thaum ntawd mas kuj muaj qhov phem qhov zoo thiab os. Qhov zoo mas zoo rau qhov hais tias txoj cai na tsis pub neeg ua dab tsi mas koj txhob ua ua ces Fab Kis muab hlais caj dab tu zus. Ho qhov phem no mas yog sau se hnyav hnyav thiab muab sawv daws quab yuam mus khawb kev, tsis hais kev mus liaj mus teb kev ib lub zej dhau ib lub zos li khawb puag niaj puag xyoo tsis txawj tas. Ua rau cuab yim tsev neeg muag tub muag ntxhais muag tub muag kiv thiab ua dag ua zog luab ua nuj ua nqi them them tuaj kuv them tsis tas na. Yog li no Fab Kis cov thawj qhev Hmoob ntawd thiaj li los mus soj ntsuam tshawb ib lub tsev dhau ib lub ces tsis hais tus txiv tsev na txawm yuav quav yeeb tsis quav yeeb los yog nws nyob hauv tsev ces lawv tej zuaj zog muab nws ntiab tawm huv tib si, coj tuaj sawv ib phiaj rau tom tshav puam tom no ces lawv mus tshawb tsev tag nrho tsis tau phom. Cab tau kuv pab nyuag kwv tij quav yeeb thiab lawv ib txhia muaj li 10 tawm leej ntawd los mus sawv ib thiaj rau nram tswv zos qhov rooj. Kuv yeej nyob pem no ntsia ntsoov na, lawv ces taw nrees phom rau ho tsis pub tus twg taub hau yuav qaij thiab yuav tig caj dab ntsia tom qab li os. Leej twg txawm tig ntsia thiab ces lawv yeej yog npuaj phom ntxhias rau ua nws taub hau khoov nkoos rov rau av xwb. Fab Kis cov thawj qhev no mas lawv ua tsiv ua nruj ho nthe nthawv ntho npaum nkaus li tus txiv neeb yuav nphau ntees. Thaum no ces lawv muab kuv niag yawm yij lawv khooj los nyob rau nrad lawm thiab ces kuv yeej pom zaum tib tug tsheej hnyo ho coj ntawv nto ces kuv txawm muab rab phom tsib teg cev kiag ntawm qhov phab ntsa ces kuv yeej taw nrees rau ob yawg uas hnav lub ris Hmoob nyob kiag ntawm kuv yawm yij nrab qaum. Rab phom pij tuav rawv ntawm tes yuav nyem yuav nyem rau lawv hauv na. Thaum no ces kuv yeej xav tau hais tias saib os, yog hais tias nws rab phom tseem ncho los pa thiab ces kuv tib kaus qib pem no ua nws nrov vag kom nws ntxeev tiaj hlo nrad ces kuv tuam phov ntws ntawm qaum tsev no lawm pem lawv tseem yuav tua kuv los tsuav yog kuv tua tau lawv ib tug ntog xwb ces kuv khiav kom dhau. Tsom xum tsom phom nrees rau yawg thaub tau ris ntev ncig nqawv nquas ntawd li ntag na. Tib me pliag zoj kiag li cov mus tshawb thoob kiag zos ntawd los tsis muaj tsis tau dab tsi ces lawv thiaj li nthe nqho qw nrees kuv cov kwv tij thiab yawm yij lawv cov ntawd ces lawv sawv ob thiaum sib nrawg nrees ua ib kab sab li no. Ob yawm thaub fab kis rov qab tawm plaws los ntsia deb deb nrad xwb, ob lub niag ntsej muag thiab lub niag cev ces thooj nraim li ob niag wb muab nws xa mus cuag poj cuag yawm uas duav muaj ib dag ho kauj tsaim ntxeev lees puag pem dawm yuav mus rau paj qha ntawd na. Xyov ua cas cov neeg tawv dawb no ces yus ntsia tus twg los thooj li tus xwb, yus yeej cim tsis tau lawv cov ntsej cov muag li na, tib tug niag hwj txwv ntev ntev ho duav muaj ib dag li hais xwb ne. Caij kiag ob tug txiv nees daj tib yam nkaus ces tswb nrov lib leeb lib leeb li no nthe thiab qw muaj ceem hais lus nrov nrov nrad npoo zib. Ua a le mi ni, ua a le mi ni. Hnov niag txhais lus rau Fab Kis hais tias, Nej cov no na leej twg tau mus koom tes nrog rau Nyab Laj lawm qhia los. Cia li los nyob qhia zoo zoo los yog twg twg tsis qhia cia peb paub thiab mas peb yuav cab coj mus rau txim. Ua yus, yus Hmoob mas sim neej yus ruam ruam, tsis tau raug dua tej nyuag tsov tom hwj txwv ntev no tuaj mus nthe ces tuaj ua li no mas poj niam me nyuam ces ntshai ntshai mas quaj ziag qee ncig qab vaj tsib taug ho taug tej me laj kab caj dab ces txheem nrees ntawm tej pob zeb ntsia ntsoov. Quab yuam noog ib tug zuj zus hais tias leej twg yog yeeb ncuab, leej twg yog tus mus koom tes nrog Nyab Laj no ces tus twg los tus tsis kam teb, tus twg los tus tsis paub. Txawm cia li muab hlua los mus khij kiag lawv muaj li plaub tsib leeg ntawd. Tus ib ces yog niam vauv Txawj Yob na, ho tus thib ob yog ib niam tub lub npe hu ua Xaiv Tshob no. Tus thib peb ces yog Tooj Nchai. Thib plaub ces yog kuv ib niam tij laug lub npe hu ua Xaiv Tsu no. Thiab muaj li ob peb leeg cov me nyuam hluas nyuam qhuav nto kiag tiav luag nraug, cov ntawd mas kuv tsis nco lawv npe los pab no. Tag nrho lawv cov raug khi no muaj li xya yim leej. Dua li lawv cov tsis muaj tsis raug cuab raug khi, tsis muaj kas xoom xais no ces lawv muab tso mus tsev tag lawm. Kuv yeej nyob rawv pem qab tsib taug ntawm tsev no ntsia ntsoov ces lawv cov ntawd ces tus twg tus quaj quaj ho so so kua muag lawm xwb tiag. Poj niam me nyuam ces nyob deb deb puag tod xwb os. Fab Kis cov yog tsov tom thawj qhev ntawd los phem phem thiab lauj, yus cov niag kwv tij Hmoob ntawd mas lawv mas taw tes nkiag hais lus nrov nkuv tias txav deb deb lauj, khiav lawm puag tid lauj, txhob los tom no me nyuam yaus. Me nyuam Hmoob ntshai thiab ces khiav ntxeev tiaj pes lias mus khaub zig dai nrees niam tej me tw tsho thiab hlab ntxhoo. Yog li no thaum nthe neeg khiav tas tshuav lawv cov ntawd xwb ces hnov ob yawg daj hau caj ntswm ntev Fab Kis laus ntawd nthe nrov nrov, kuv xav tias tej zaum yuav yog kham xaj los yog lus txib ntag na. Qw tias oo lawm oo lawm. Kuv cov niag kwv tij uas lawv muab khi ntawd ua pob tw ntev nqa yuav sawv tsis sawv yuav mus tsis mus rau qhov twb tsis paub lus Fab Kis. Fab Kis rov nthe tawm tej nkij ho cem qab pob tsaig ntev nqa tshee hnyo hais tias oo lawm oo lawm, tua zis vub o lo vias, tua zis vub o lo vias. Hnov niag txhais lus qw nthe nrov nrov tias mus lawm, mus lauj, mus lauj, mus zoo zoo na tsis mus ntau ntag ho. Cov mas sawv tas plhws pob tw nplawg ntia los ho niag tub Xaiv Tshob, xyov yog nws ua dag los ua tiag nws txawm quaj dag rau tias tus loj lauj, thov lauj, nag hmo kuv mus txiav taws kuv txhais ceg no sab lawm kuv mus tsis taus kev. Fab Kis txawm taw tes kiag rau ib tug tub rog los tsuas tus ntawd mas kuv tseem nco tau uas pab no ces yog pab nyob rau tom npau kaus lauj uas tom npau u ntawd thaum tus npawg Hmoob Yaj wb yuav twm tua noj es los nrog peb tuav tes na, tus no kuv tseem nco qab kawg lub niag npe mas tsis nco lawm. Yog no yawm thaub Fab Kis laus daj hlaw no thiaj li taw kiag tus niag qws pas tuav ntawm tes rau yawg tub Peeb Zeej no hais tias tua zis vub o lo vias, o lo vias. Niag txhais lus tias yawg loj kom koj ua hauj lwm na no ces nws thiaj li teb ncaws taw niag tub Xaiv Tshob nws pob tw nws rab niag phom ncho nthav ntawm nab qaum no khi khlaj no ces niag tub Xaiv Tshob sawv tsees quaj nrov nrov, lub ntuj thov pab, nej mas yuav npam lauj yuav khaum lauj. Yawm thaub daj hau pab ntev ntwv taw nrees rab pas, ui ev tua, lawv kaus mas li xes, lawv kaus mas li xes. Dab tsis paub neej lus neej tsis paub dab txhib ntog li no ces tus txhais lus txawm cia li nthe nqo cem tawg nrees rau yawg tub Peeb Zeej ntawd tias ncaws los mas tseem yuav foom peb kom npam thiab no ces kuv saib ntsoov nws txoj plhuav rab phom ntawm nrab qaum los mus tes fiav si tib kawb teeb phom Xaiv Tshob pob tw ua nws Xaiv Tshob suab quaj ntsiag kiag sawv tsees pob tw xoom mos mos. Phoom pes ntua lawv cov uas muab ntes ua ib pab ib pawg ntawd ua nws ntog pig poog khiav mus li ob peb dag deb puag tod. Ob yawm daj hau ncaj ntswm ntev ntawd mas caij neeg tig lawv lees ho hais lus pa la pes xes nas kos nas ruaj sib xyaw pes ntua cuag li laig dab. Kuv pab niag kwv tij yawm yij yawm dab uas lawv muab ntes muab khi no ces cia li khoov nkoos rau hauv ho nti tsis tau li lawm. Xaiv Tshob ces suab ntsiag to npaum nkaus li suav txo yias li tej laus ib txwm hais dab neeg rau peb sawv daws hnov. Thaum no ces tsis yog pom dab li tej laus hais lauj, tseem tseem yog Fab Kis siv kas thab ham rau cov neeg. Hnov tau kuv ib ce laim pes daws ho tshee hnyo ho ntiv tes ntiv taw ces nrhab tag cuag tus niag qav kaws. Saib ntsoov rau cov niag tsov tom xyob txhij uas hais lus neej lus dab sib xyaw ntua nrad. Nthe thiab lub suab kws pes ntua qij qij qwj qwj. Quab yuam kiag Xaiv Tshob lawv cov ntawd muaj li rau xya leej raws nraim kev los mus lawm lauj. Nthe vi vaj vaj cua dab poj ntxoog tswv xya coj neeg dhau plaws tim roob lawm xwb ces kuv tawm plaws ntawm tsev no, tso sa ntws nkag nplho rau pem hav zoov. Xav zoj tias tsis tau li ntag, zoo li no lawm mas kawg nkaus yuav mus tom Fab Kis kev tua xwb. Ceev ceev rov qab lawm puag pem mus hais rau Thoj Thawm nkawd. Chaw nplawv npliag ntsis nroj ntsis tsuas npaum nkaus li hma caum nqaij ces tib pliag ntshis xwb ces kuv los mus txog ntua rau yawg loj lawv puag pem qhov tsua zeb zag no. Txawm los piav qhia kiag cov xab phaj hnub no Fab Kis tuaj ua li cas rau sawv daws thiab cab cov neeg los lawm pes tsawg tus. Tham tag nrho rau Oos Uab Oos Cib Thoj Thawm thiab cov thawj neeg. Tham tag qhia tas rau lawv ces lawv hais no, Nkaj Neeb na, hais no rau koj, qhov teeb meem no mas twb tsis yog koj xwb, loj xov peb cov Nyab Laj no huv tib si, peb yeej nrog khib nrog mob siab huv tib si. Tiam sis yuav tau ua siab txias txias. Tam sim no mas zoo yam rab ris uas muab hlawv rau qhov cub liab liab lawm, txhob rawm maj cev tes mus ntsiab na, koj ntsiab mas yuav kub tes. Hais ua lus paj lug ntsuav li no rau kuv. Lo lus tseem ntsiab ces tias kom txhob rawm maj mus, txawm yuav chim npaum twg los ua siab ntev rau qhov Fab Kis mas tseem kub tshaj peb lawm ntau npaug. Lawv los tub rog coob, lawv los riam phom mos txwv muaj txhij muaj txhua, peb mus ces cuag li peb yuav nqa peb lub cev mus cuab phiaj rau lawv xwb no na. Kuv los hais rau lawv tus twg tus tsis co taw tus twg tus tsis nti ces kuv txeem cav chim chim siab thiab os. Npaj no ces ob niag Fab Kis thiab Fab Kis cov thawj pawg zeej so ko taw txawm khoo kiag Txawj Yob thiab Xaiv Tsu lawv cov ntawv los mus. Qhov no mas kuv tham thiab hais raws li Xaiv Tsu uas yog thaum Xaiv Tsu dim lub txim khiav tom nkuaj los los piav os. Vim lub caij lawv raug cuab raug khi thiab raug tav li npua los lawm no no mas, kuv tsis yog tus pom ntsoov thiab tsis yog tus uas nrog lawv ua ke nraim los yog nyob rau xab thas nas kas thaum ntawd. Yog no kuv yuav hais li Xaiv Tsu tham thiab piav li Xaiv Tsu hais na. Xaiv Tsu tham nws hais ces nws hais li no: Thaum Fab Kis thiab cov pawg zeej muab lawv khoo kiag cab raws kev los mus, lawv los ces lawv txawm los ntsib Ntxoov Xeeb. Thaum no mas kuj cuag nkaus li peb txoj hmoo phem thiab os. Ntxoov Xeeb no mas nws yog peb ib tug neeg, yog ib tug thawj hauj lwm, muaj lub rooj sab laj nyob rau ntawm peb tus tas npus los yog tus toj xeem puas thoob nkas txawm sab tom mus nyab. Thoj Thawm lawv cov hlob no txawm muaj lus txib tso txoj laj kam kev cev lus rau Ntxoov Xeeb kom Ntxoov Xeeb tuaj mus koom lub rooj sab laj nyob rau puas thoob nkas txawm li hais sab mus nyab ntawd ces tab tom rooj sab laj tag na. Nws los ces nws yog tus tuav ntaub ntawv na, nws nqa cov ntawv hauv hnab os. Cov ntawv uas vas phem thiab yuav ua li cas rau li cas, ua kab ua kwj ua kos ua kev lawm los mas. Yog li no thaum nws los nram mus nyab no los ces Xaiv Tsu lawv mas raug Fab Kis khoo los sab tom peb zos los. Raws nraim txoj kev loj li no ces thaum ntawd mas yeej hais ncaj hais tias mus lawm ces tsis paub tom no, ho rov tom no ces tsis paub tom ntej. Los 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 txog ntua puag pem dawm xyoob uas dawm roob qaib qus qua pem. Lub dawm roob no mas nraud los nto ntua thiab nram no los mus tshwm nkaus ces muaj ib ntu nyuag kev yiag ntxiag thaj tsam li rau xya caum daj na. Yog li no Ntxoov Xeeb los nram no los ho niag tij laug Xaiv Tsu lawv cov ntawd raug cab nraud tuaj ces tuaj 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 nto ntua ntawm dawm ntawd ces pom ntswb ntsoos li no ces lawv ntsia dheev Ntxoov Xeeb tab tom tshwm ntua tid ces Ntxoov Xeeb pom dheev lawv ces tab tom Fab Kis muab lawv cab ua nri ua nrees cuag cov niag mas hlua ho ob yawm daj hau sawv saum nws nrab qaum swb no nruj nreeb. Fab Kis cov thawj qhev los cia li nthe nqho tam sim ntawd taw nrees phom tias Ntxoov Xeeb koj mus dab tsi los txhob khiav. Tiag mas Ntxoov Xeeb no nws yeej khuam vaim txoj hauj lwm nrog rau peb tog lawm ces cov nyuag tub rog Fab Kis lawv yeej paub li npau suav lawm. Lawv thiaj qw taw nrees phom li no ces Ntxoov Xeeb ho ram dheev xav kiag txog hais tias cov ntaub ntawv peb sau vas phem uas yuav ua hauj lwm rau Fab Kis nyob hnab no lawm, cov pov tseg los tsis pov tseg ntsis lawv muab tshawb tau mas ntshe thaum no caj dab yuav tu. Hlauv hlo tes hauv hnab thauj kiag phau ntawv los mus ces txoj niag kev mas yeej muaj ntsis fab nroj thaiv pem ntua ces Ntxoov Xeeb thiaj li ua ntsais de nraim kiag nroj li poj ntxoog thaiv neeg ces nws mam muab phau niag ntawv no hlauv hlua cuam kiag rau nram hav zoov rov rhuav lawm. Muaj ib tug yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj ntag, nws tus ntawd tus thawj qhev loj ntawm Fab Kis ces nws thiaj tias Ntxoov Xeeb lauj, puas yog koj mus cuag Nyab Laj los? Ntxoov Xeeb txawm tias ua, cov kwv tij ua cas nej yuav lam hais li nej rau kuv os? Kuv tuaj mus rau mus nyab los no mas vim yog kuv tus zoo phooj ywg, nws muaj mob los lawm tau ntev ntev xyoo, tam sim no ces nws qhov muag ntses duj doov thiab tshuav ib kuag txha xwb. Lawv ntaus lus kom kuv tuaj saib nws, yog tsis tuaj ces ntshe yuav tsis pom no, kuv tsuas yog tuaj saib nws ua zaum kawg rov qab los no xwb na. Tsis yog yuav mus nrhiav txoj hauv kev cuag yeeb ncuab li nej hais ko. Fab Kis pab nyuag thawj qhev uas yaim Fab Kis ko taw kav hlaub no ces txawm cia li nthe nqho hais tias, koj tus nyuag Ntxoov Xeeb no, koj taub hau tooj taub hau hlau npaum ua cas koj yuav mus txawj daj tag npaum li? Peb yeej paub hais tias koj mus dab tsi los lawm na. Pab yawg Hmoob cia li yoj tes yim taw txhais kiag lus rau Fab Kis, koj los mas xe ees tua daws kas xi xoos rau Fab Kis ces Fab Kis cia li tias, Aa lawm, Tej zuaj zog muab Ntxoov Xeeb pab kiag tam sim ntawd ces Ntxoov Xeeb thov me lus tias, Ho, cov kwv tij lauj, txhob ua li no rau kuv peb niam peb txiv pog yawg, yog ib tug yog ib tsob ib cag los. Tej laus lawv sib hlub lawm no ib lub lauj kaub mov koom ib rab diav xwb ua cas nej yuav tsis hlub kuv li? Ces Ntxoov Xeeb tias, Koj tus nyuag neeg ntxeev siab no, tseem yuav mus hais niam hais txiv os, kaw qhov ncauj tsam ntsis koj tsis tau hniav noj mov. Pab kiag Ntxeev tim qab ces muab Ntxoov Xeeb xub ntiag tig hlo rov rau tom qab ces khi kiag nrog rau Xaiv Tsu lawv ces, o yuv, tsis quaj los ua cas kua muag cia li ntxaum ntxuj ntxiav ho poob tuj tauv ntawm kaum muag los. Nthe nqho lawv nrees cuag li nees thauj nra ces lawv ua ib sob niab ua ib kab sab cuag ntsaum kwv qe los lawm. Lawv los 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 yuav luaj txog rau nram mus nyab es ti ntua rau cheeb tsam plas miam hav ntoo ntxhab lawm lias laub lug mus rau sab nram qhov thaum ub uas cov nplog khawb zaj. Muaj ib tsob niag ntoo qhuav ntoo loj loj yuav luag luaj ka tham, xyov yog nkoj los yog ua cas nws vau rau nram qab ke ntawd raws hav dua nram lub niag hav es mus rau nram qhov lawv khawb zaj lawm. Ua li Xaiv Tsu hais na, thaum los pom tej nyuag nroj tsuag qaug pes loo hav mos txhov npog luas li no ces tu siab ces quaj lawm. Xav hais tias, nruj niam nruj txiv los deb li no ntshe Fab Kis yuav coj peb mus tua zaum no ntshe yuav tuag yuav tsis muaj nyob hauv lub ntiaj teb no. Tig saib ces tab tom txoj nyuag kev ntxhab lawm lias ho phem phem pob zeb ua co ntsiav ces Fab Kis cov nyuag thawj qhev khoo lawv no ho mus kev muaj ntsis qeeb thiab nrug deb deb lawm. Xaiv Tsu ho muaj ib tug dab laug yog cov Hmoob Lis nws ua hauj lwm rau tub rog Fab Kis. Xaiv Tsu thiaj hais rau tias, Dab laug, ib sim yawm yij yawm dab, txawm wb tsis yog ob kwv tij koom niam txiv ib plab yug los kuv twb yuav koj muam, koj twb yog kuv tus dab laug tiag tiag li, wb tam yog ob kwv tij. Koj txawm yuav tsis nrhiav txoj hau kev pab kom tau kuv li los ua cas koj yuav cia kuv tuag los? Nws tig saib saib tom qab Fab Kis cov thawj qhev Hmoob uas qab txhib taws daj tsis tsib nthe nthe thiab taw phom nrhawv nrees rau Xaiv Tsu lawv ho nrug deb pem lawm. Nws txawm los ntxig kiag rau Xaiv Tsu tias, Yawm yij na, kuv yeej hlub koj kawg, yog yuav taw phom koj mas kuv xub tua saum ntuj. Koj puas pom yav cav ntoo qhuav vau raws hav zoov ntawm nrad? Pom. Pom ces ua no na, mus txog nram yav cav nrad mas koj mloog ntsoov na, thaum twg koj hnov txoj hlua ntawm koj tej xoob xuav ho daig nrheev hlais hlo lawm ces tso sa ntws khiav ceev ceev raws yav cav vau nrad na. Thaum koj khiav no mas kuv yuav tua phom, tua tiam sis kuv tua saum ntuj tua phom hem koj xwb, tsis yog tua koj, koj txhob ntshai. Yeej meem cuab zog ntsos khiav khiav tiaj khiav nkag nram zoov mas phoj tiag kom koj dim qhov no mus. Txhob cia peb txhom tau koj na, txhom tau koj zaum no thiab mas kuv yuav pab tsis tau koj lawm. Ua li Xaiv Tsu hais os, thaum no ces ib ce mas yuav yaj yuav yaj ho sib khawv khuav li yuav txawj ya, tes taw ces lawm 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 ces Xaiv Tsu txawm hais tias ua li. Tus dab laug Hmoob Lis thiaj li khooj kiag Xaiv Tsu li hais ces los ces los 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 txog ntua ntawm hauv paus cav uas cov niag nroj npog luas na. Txawm muab rab nyuag me nyuam riam ntawm duav thau hlo los mus tib suam txoj hlua khi Xaiv Tsu tes ntxeev tim qaib no ces Xaiv Tsu tib paj paws nrov zuag tso sa ntws khiav raws yav cav ces yav niag cav ntawd los cov niag tawv cav ces tsis nplaum li thaum tus ntoo tseem nyoos los pob. Tawv cav tev hlo ua nws Xaiv Tsu poob nrov poog kiag klub rau qab hauv paus ntoo, mos nroj mos khaub dam nrov nkeeg nkuav ces twb khiav tig ntua puag nram ntsis lawm. Nws niag dab laug mam li paj voog paj voog, Xaiv Tsu khiav lawm, tso tsuag Xaiv Tsu khiav lawm no ces phom pij paj pij pooj cuag li tua kauv. Xaiv Tsu dhia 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 ces khiav los pab nram qhov chaw lawv khawb zaj ces lawv tua tua phom pem qab muaj li xya yim phom ces ntsiag lawm. Xaiv Tsu kuj ho poob siab ntshai hais tias tsam ntsis Fab Kis cov thawj qhev thiab Xaiv Tsu dab laug lawv raws qab taug ntoo tuaj no ces nws thiaj li khiav lug cov niag tsag toj ntxhab tsag zeb tob tob uas txij nkaus nruj tsev no rau hauv dej. Nqis mus li ob peb theem ti ntua puag hauv kwj ha hauv ces ub hauv no tob tob nws thiaj mus nkaum nyob rau hauv. Thaum no ces Ntxoov Xeeb lauj, Txawj Yob nrog rau Tooj Chai lawv cov ntawd ces thiaj raug Fab Kis cov tub rog muab khoo kiag cab raws kev los mus rau sab xeev lawm. Xaiv Tsu nkaum nkaum hauv yuav tsaus ntuj ces nws mam li lug toj lug pes khiav raws dej rov qab los. Los cuag tau peb ces nws thiaj los piav rau nram li qhov kuv nyuam qhuav tham hais tias lawv raug tub rog Fab Kis khoo cab ntawm lawv zos mus ces yog mus li no nws dim rov los lawm no na. Kuv thiaj paub thiab thiaj tuav tau xab phaj li no los lub sij hawm thaum Fab Kis coj lawv mus na. Ho nyob li cov pab tsis tau thiab tsis dim raug tub rog Fab Kis muab khoo nplawm khoo ntaus los mus kaw rau xeev lawm ces nws muaj yog Tooj Chai, Ntxoov Xeeb, nrog rau Tsab, peb niag vauv Txawj Yob, nrog rau Xaiv Tshob thiab cov hluas ob peb tug li hais ntawd muaj rau xya leej. Thaum Fab Kis coj cov no mus txog ntua xeev mus kaw kiag xwb ces Fab Kis rov txhij tub rog tuaj kiag rau mus nyab ces tuaj teeb theem thav tuaj teeb lub npog kom loj. Khawb qhov taub khawb kwj tsa tsev rauv taws paj ncog los av liab ploog rau ntawm uas Phu Vias kiag na. Tsim tsa cov tub peeb zeej kwv tij Los Tsuas Hmoob nrog rau kwv tij Mab ces coob li coob lawm lauj. kham xaj kev txib rau cov tub rog no ua hauj lwm tuaj mus zov txhua txhia txoj hauv kab txhua txhia lub dawm. Peb los zoo li peb thiab lub sij hawm thaum ntawd, sawv daws lub zog tsis tau loj tsawg tsawg li nkawj tsawg tsawg li cov nyuag ntseeb xwb. Tseem mus ua tub sab tos kev muab Fab Kis xa mus cuag poj cuag yawm li ob peb nyuag tus thiab ces qhov no yog qhov uas Fab Kis chim siab tshaj plaws li Fab Kis yuav tuaj mus pauj tus txiaj ntsig rov rau peb na. Nws yog ib qho nyuaj rau peb lawm laiv peb yuav tawm mus qhov twg los tsis yooj yim. Tsis tas li los cov koom txoos peb qhib es hais txog lub hom phiaj yuav ua txoj xwm qub li tus npawg Hmoob Yaj wb mus tos Fab Kis kev tua phom lub Txias Zias na. Tej no los yeej tsis yooj yim tag nrho li lawm thiab. Tsam no zoo li rooj zias koj cev tes mus nplaum lo tes lawm yuav daws los daws nyuaj. Oo uab oo cib thoj thaw nrog rau cov thawj neeg lawv thiaj li tig hlo rov qab rub peb los mus koom txoos lub rooj sab laj sib tham dua. Kuv thiab tus npawg Hmoob Yaj nrog rau cov thawj neeg li peb plaub tsib leeg tau vam ib lub phem tham qhia rau thoj thaw thiab oo uab lawv hais tias, tam sim no peb tso Fab Kis tseg li nej hais los Fab Kis tsis tso peb tseg lawm. Peb tsis ua hauj lwm rau Fab Kis los Fab Kis yuav ua hauj lwm rau peb. Cia peb mus nqa cov phom, cov phom uas yog thaum lub sij hawm peb tau mus tawm tsam cov tub rog Fab Kis nyob rau puag tom lawv lub npus kaum khaib npus u. Kuv tau kom kuv cov tub rog nqa cov phom coj mus zais rau pem roob na. Peb mus muab cov phom ntawd los coj los nruab rau li peb cov pawb zeej thiaj li hais tias phom tsis txhua. Tom qab ntawd ces peb mus tawm tsam mus tos kev kiag ua hauj lwm rau Fab Kis cov tub txib los yog Fab Kis cov thawj qhev no xwb ntag. Vim wb ob tug no kheev tau nrog cov tub rog Fab Kis no sib ntsuas zog dhau los lawm. Wb yeej paub tau lawv lub qia zoo zoo lawm hais tias cov no mas yog ib hom uas tais caus heev phom nrov xwb ces lawv twb dhia khiav. Txhob txhawj txhob poob siab li ntag, txog qhov no xwb ces wb yeej tuaj yeem coj tub rog mus tsoo tau. Xa lus li no rau Thoj Thaws nkawd ces nkawd kuj hais no, Nkaj Neeb Lus, hais txog neb qhov xab nawm los yog hais tias qhov lus tshaj qhia no mas zoo heev, tab sis peb peb tug no mas peb yuav tsis pom zoo ua na. Yav tag mas yus paub hais tias luag yog ib tug qaug qeb los mas, tab mas peb twb tsis paub tau hais tias nrug npaum li no hnub npaum li no hli, ua li lawv lub phem txoj hauj lwm ne lawv ho hloov mus deb npaum li cas lawm. Ib zaug tsis thooj ib zaug na, qhov qub tseem tsis nkig los qhov tshiab no nkig lawm. Txhais tau hais tias yav tas los mas yus ib txwm paub tias qaug qeb, tab sis zaum no lawv puas zoo li ntawd lawm mas no na. Thiaj hais tias txhob rawm maj na, yuav ua dab tsi yuav tsum tuav kom tau tus ko, yuav tsum ua tuaj nruab yiag tuaj nruab txha xwb mas thiaj li yuav tau noj. Nej nco zoo zoo hais tias tam sim no na, Fab Kis cov tub rog tsis yog tsawg, cuag nkaus ntsaum xwb puv toj puv pem tag qhov txhua txhia chaw peb twb tawm nyuaj. Peb npaum li no leej xwb yog peb tsawm lawv qab mus thiab ces kawg nkaus peb mus ntxiv lawv xwb. Qhov peb yuav tau ua hauj lwm thiab yuav tau hloov sai sai thiab ceev faj mas peb yuav tsum npaj peb qhov chaw ntawm no kom khov. Vim tam sim no Fab Kis txhom tau lawv mus lawm, coj lawv mus txog rau xeev mas Fab Kis yuav siv kas thab ham los mus nplawm los mus qhuab qhia lawv. Kheev lam lawv lub siab tawv tau lawv tsis tham tsis qhia ces peb yuav nyob poj phais tsis muaj dab tsi na. Ho yog hais tias lawv nqaij mob tawv ntuag, lawv yoog tsis tau ub tsis nyo, lawv muab qhib qhia hais tias peb nyob qhov twg lawm, thaum no Fab Kis cov tub txib tub txuas cov nyuag thawj qhev no yuav nce tuaj muab peb puav. Lawv yuav ncaj nraim tuaj rau no mas peb yuav tau nrog lawv tawm tsam na. Yeej meem npaj pob zeb los mus tiag phom, khawb qhov tob los mus ua chaw nti kom khov kom ruaj kom nreg. Txawm yuav yog tsawg hnub tsawg hli los xij, yuav tsum nres tos kom paub txog hais tias ua li ntawm lawv cov tub rog Fab Kis coj mus no, yog Fab Kis coj lawv mus sim phiaj tag lawm pob, los yog hais tias Fab Kis coj lawv mus kaw pob, los yog hais tias Fab Kis muab lawv tso los lawm pob. Paub qhov no meej meej mas yuav ua dab tsi mam li pib tom ntej na. Thoj Thaws thiab Oo Uab Oo Cib lawv cov tseem ceeb no lawv hais li ntawd. Kuv txawm muab coj los ua zoo xav thiab coj los sib piv ces kuj yog li Thoj Thaws nkawd hais tiag thiab. Ntawm tus npawg Hmoob Yaj wb mas yav tag los wb kheev ua tau hauj lwm noj mus nyo lawm los mas tos kev ua tub sab rau Fab Kis os. Tab sis hnub no Fab Kis dej txiag paug siab neeg ploj neeg puas lawm, ntshe Fab Kis yuav hloov siab lawv yuav tsis ua yooj yooj yim li qub os. Tsis tas li los peb cov neeg raug txim lawm, luag muab coj mus ua piv txwv dib yus xwb mus ces ntshe yuav mus nkag ib nkuaj. Tos los tos ua li nkawd hais no ces thiaj li pom zoo na. ua ib siab tsis mus thau cov niag phom nyob rau tom hav zoov tod ces cia li rov los mus npaj qhov taub thiab nrhiav pob zeb tiag phom tiag mos txwv xwb tiag. Ib hnub dhau lawm zuj zus mus txog hli ces sij hawm twb tig loo los ntxeev hlo rau lub 8 hlis ntuj los los nag. Hnub ntawd tsaus ntuj ces kuv txawm nyiag kev los rau tim peb lov tiaj zoo. Los txog ces kuv cov kwv tij qhia kuv tias, Ub, tam sim no mas niag vauv Txawj Yob na khiav dim puag tom nkuaj Fab Kis sab xeev tod los txog lawm. Kuv thiaj hais kuv tij laug tias, Ub, yog los lawm tiag no ces tam sim no mas tsis pom phais rau kuv na, neeg pom ces yuav tsis tau tso, koj mus hais nws kom nws tuaj ntsib kuv. Ua li kuv mam mus hais nws no ces sawv tsees lawm. Tib me ntsis zoj ces rov qab los txog ces nws tib leeg xwb nws hais kuv no, Txawj Yob hais no na, neeg coob coob mas tsis zoo tham, tsam cuav xwm ces kom koj mus koj. Tag kis ib hnub nag kis ces nws mam li tuaj ntsib nej puag tim nej qhov chaw nyob. Thaum no mas wb sib tham yau yau nyob hauv kuv niag tij laug tsev xwb ces kuv thiaj hais tias ua li, ua li ntawd los tau rau qhov neeg coob coob ces ntshe tsis zoo tham tiag thiab. Hmo no los txog yuav kaj ntug ces kuv txawm cia li xuas kab rov qab los lawm. Los txog ces kuv txawm los piav rau niag npawg Hmoob Yaj thiab Thoj Thaws lawv. Kuv ib tug neeg nyob hauv peb zos mas tam sim no dim nram nkuaj Fab Kis los txog lawm lauj. Tag kis mas nws tuaj ntsib peb no, leej twg raug hauj lwm nyob zov kev mas xyuam xim lauj, ua zoo tsam ib ntsis nej lam tua yuam kev kuv tus neeg. Ua li peb paub lawm. Dhau hnub no mus rau tag kis, sawv ntxov tseem thaj tsam li 9 moos tshav ntuj sov vog xwb ces Txawj Yob tuaj. Tuaj txog ces ua cas tsis zoo li Txawj Yob thaum ntawd los ho tus nyuag yuag yuag pob kaus txig ces tawm su pes tsawv ho qhov cos muag ces twb zoo ntim txiv cuab thoj. Plaub hau ces ntseg ntsos daj tseem li cov nyuag kooj tshuab, caj npab tes taw mas leeg tawm ntsuab pes vog. Niag npawg Hmoob Yaj thiaj tias, Hov, Txawj Yob, yog koj sav? Yog kuv. Peb mas txhawj nej kawg kiag, ntshai tsam ib ntsis Fab Kis coj nej mus ua phiaj cuab sim phom lawm. Ua li cas ne? No ces nws thiaj hais no, Yawg hlob los hais no rau neb, Xaiv Tshob thiab Dua Li lawv cov coob ces tseem nyob tsev laj cuj. Kuv mas twb yuav luag dim khiav tsis tau los. Kuv thiaj hais tias, Vauv lauj, zoo kawg koj los lawm, ua li Fab Kis ho ua li cas rau nej thiab koj ho puas qhia tau dab tsi rau peb paub? Txawj Yob thiaj li pib piav. Qhov no mas kuv tham thiab piav li Txawj Yob hais, hais li Txawj Yob qhia. Txawj Yob thiaj li hais tias, Ub, peb mas siv zog npog nej kawg na cov hlob na. Thaum Fab Kis cov tub rog muab peb cab tawm kiag hauv zos no mus ces peb mus nto ntua pob pem roob qaib qua nqis li yuav mus rau sab Mus Nyab ntsib Ntxoov Xeeb. Cov nyuag Hmoob qab txhib taws daj uas Fab Kis cov niag thawj qhev cia li khuj khoo kiag peb, hais tias yog Ntxoov Xeeb mus cuag nej los no ces muab cab kiag nrog peb. Tuaj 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 teb tuaj puag nraum toj nqis lias rau qhov chaw lawv khawb zaj yuav lawm tom Mus Nyab kiag. Xaiv Tsu tsis nyob twj ywm, Xaiv Tsu cia li tso sa ntws khiav ces lawv phom nphawv nphoov mas ntshe Xaiv Tsu tuag lawm. Thaum no mas nws tsis paub tias Xaiv Tsu twb dim khiav los lawm os, thiab nws tsis paub tias qhov no yog Xaiv Tsu tus dab laug nkawd lub phem es muab Xaiv Tsu tso xwb ne. Nws txawm tham qhia tias Xaiv Tsu ces ntshe tuag rau ntawm yav niag cav no lawm. Npaj no Fab Kis chim siab heev ces Fab Kis koom ples tes le vus nthe ces cov niag thawj qhev muab peb nplawm ntaus cuag ntaus nyuj ces lawv coj peb nrawm nroos mus txog xeev ces muab peb kaw tau peb hnub. Ib hnub no ces lawv muab ib qho nyuag mov npom nkaus rab nyuag diav hais ib diav laig rau cov nyuag tuag noj ntawd coj los rau peb noj xwb. Yuav tuag li los kuv los huam yeeb thiab ces tshuav txha xwb nti tsis tau. Hnub thib plaub ces lawv thiaj li qhib rooj nkuaj ces muab kuv cab tawm coj kuv los mus nug. Hnov hais lus Hmoob nrov nphas rau kuv, kuv tig los ntsia dheev no. Tus niag txhais lus rau yawg daj hau caj ntswm ntev ntawd ces yog peb ib niag kwv tij Hmoob Lis lub npe hu ua Nom Kawv. Nom Kawv hais lus Hmoob rau kuv hais tias, Txawj Yob, koj pom cov Nyab Laj nyob rau qhov twg? Kuv txawm tias, Yawg hlob lauj, tus niag neeg quav yeeb li kuv no qhov muag daj li pes tsia ntsia neeg twb zeem tsis tseeb, kuv yuav ua cas pom txog Nyab Laj lawm? Npuaj rooj nrov pag rau kuv tag nrho ces tias, Kuv nug koj zoo zoo hais tias thaum koj nyob tom zos na, cov Nyab Laj uas niaj hnub los mus cuag nej, niaj hnub los mus rau hauv nej zos no na yog leej twg thiab lawv nyob rau qhov twg lawm? Kuv thiaj tias, Yawg hlob lauj, tsis pom li nawb, nyob tom zos los kuv haus yeeb niag pw hauv txaj ua hnub ua hmo xwb ces tsis paub txog leej twg yog Nyab Laj li lawm. Ua cas koj yuav mus dag luaj li? Yog koj tsis pom tsis paub Nyab Laj ua cas koj ho los tau li no? Kuv ces huam huam yeeb thiab qhov ncauj rua qhov muag twb ntsia tsis tau, hais lus xyu hawv ho tias, Yawg hlob, Hnub lawv tuaj coj peb ntawd mas kuv yeej nco ua zim zuag li npau suav hais tias tos hnov xwb ces lawv cia li nthe peb kom sawv tawm tuaj nraum zoov no ces peb tawm tuaj nraud lawv cia li muab peb ntes khi los lawm xwb tiag, yeej tsis paub hauv paus hauv ntsis tias ua li lawv coj peb los yog los dab tsi. Niag nom kawv no tig hlo mus hais lus koom ples Palaxitamos rau yawg Fab Kis dab hau ntawd. Kuv txawm qi muag nti ho rho pob ntseg mloog xwb ces ua ciav hnov nrov fwb npawg no kuv tav ntawm no mob kub lug npoos kuv li rho koob nkaus kuv rov los qhov muag ntsia dheev ces Fab Kis cem kiag kuv dim npoo zeb tuaj kaj xoo no fwb phwj no xwb. Kuv sab ceg ntawm no mloog zoo li tu nrho ho mob tib txha nkaus huv ces kuv vau hlo nrov toog rau qab rooj. Nplem hlo dab tis lees rov los ntsia dheev ces ua cas pom hnub qub mas ya lub liab lub ntsuab lub daj lub dawb sib quas pes ntua. Yawg hlob nom kawv thiab yawg dab hau nkawd hais lus dab xis xes koom ples ua zib ua zav Palaxitamos tib lawv tawm lub rooj zaum ntawm kuv ib sab ntawd vau no nkha rau tod ces nws nqus daj hlo tib nplawm saud los mus ces kuv pom rab nplawm tib rab me soob nyoos ho ua pam tuab zaws nrov nplhawj no xwb ces zoo li tib tau kuv hauv pliaj ua nws dab ntub looj hlias tam sim ntawd. Thaum kuv tsim los ces yawg hlob nom kawv twb muab dej ntxuav kuv tej me plaub hau qhov muag no ntub tag lawm nyob rau tom tsev mov. Cov zoo niam zoo txiv thiab phooj ywg hmov tshua, hlob Nkaj Neeb txoj keeb kwm tub rog Fab Kis sau se ntawm ntu thib rau tham los lawm lub sij hawm ntev loo thiab ces muab tso tseg li no nawb. Thov coj caw peb ho soj qab tos mloog txuas ntxiv nyob rau ntu thib xya. Sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws nawb.